lau fita mai moa ma le whaafafongaanga Samoa i le ni vaenga o le aso. O le toi whaapawina nei ma le so-so-ina pea. Le waunanga al se whanga o le tai au fau. I le nei aso se furuma le tolu o le masina le na fitu iu lai. Sabaringa o le ni tu sanga lua whelua se furuma le tolu e peo no tātou iai. Ia, o ti iunga la ma lo A Le Fai'oa i le nei aso. Sau se tu la mua. Na fea neale ia o se whaamatalanga le waunanga le siu whongo le tai au marana tautua. Ni se whai stato lotu. E oi. O le nganga whaaloalu, tumu le mingau. Te mala wina ai lau whaafonga anga. Pe a whai lava e tonu ai matusa i lo finangalo se ai oi. Se o tatou mapua ni lava. Fita o le nei aso. Ia pe a whai whai e malolo ani i tiu te whai. E se i maua sina whaasin ngā malo si ala i se pai atu o le si ufonga le tai au fau maana porkalame. Tatou amata i le tua. Na tatou whaawawina i lava lea. O mea le lalolangi nei. E ala ia tātou talanoanga, whetu whainga, whaaswa inga. Ini porkalame ta iala i nai le tātou mawhutanga i le nei aso e le siufongo le tai au fau marana porkalame o le A Le Fai'oa. Ia, tātou tapo ia tu i le atua o sona vi inga tātou te pepese ai.
le a tātou ifo matatalo i le tua. Le atua mamana. Pana tanata lava i le mingao i luma o la ufio. Awa o oi lava o le atua e sili o na paia. O le atua e tumu ai le langi ma le lalolangi lou lava ma malu ma rou paia sili ese. Awa o mātou loto tele le li ie ma o mātou oli. Awa o le paia leo o la ufio o whapena aina i fo i lau whanau e pe o lo finangalo. Ato to ayo na o mātou oli ma fia awa o mātou manino. O lo mātou whaolatanga na e ta pena e ala mai lo walo Yesu Keriso. A iei la se fia i o mātou loto. O le nā. Awa o lo pai mai e ala i lo walo fatu noa le atua. Na ala mai a Keriso e whaola i nā i o mātou tangata leilo loa i le ola nei. Whaftai. Awale o lilo la vei lau fio o mātou wala i le ni vaenga o le aso. Tu ina tuai i a te oe le ta ape mo le sala lau o lau whanau i tiu te whai o le nei aso. O mātou tangata o le atunu una e tofi o Samoa. Au whianga iai i o luma maroma malu sili ese le ni vaenga o le aso. Ngā luenga e pe ona e vala uina ai mātou taito tasi. A o atunu ese fo o langi o lo mātou. Fai mea whaatasi e ala i la mātou mafutanga i nei au nanga e pe ona e silofia le li. Mātou tu ina atu ai o mātou anganga whaafutai i la ufio ona o le whaoratanga. Mano mātou whanau atu i la ufio. E te sila alofa mai mātou mau ai pēlau pule au i lunga ia i mātou umata tō tasi. Tuina atu fo i lau fio o la mātou mafutanga mou tangata. A wā o le nei lava au nanga le li ie. Mātou te whaololo ma au ai pēa le tua. Iau mea lofa mau mea whai ngā luenga ina ia e whaasoa mai. Le ngata ia i mātou. A o lau whanau whaafonga i le nei aso. Ni mata upo o le a mātou. Liu le wina whaala au mamafa ina ia tapu e ina atili ai pēa. Whatu mawina i pēa o mātou tofi na e tuu ilo mātou atunu o Samoa e ala i mātou anganu. Nea tua mātou te ai oi ma wha maulalo i ato e. Ina ia e te tala ina i o mātou loto ma manatu. Ina ia o mātou mauai. Sea o onga tā ua e ala i au mea lofa whasoa mai. Ma le naunga i o mātou loto. E vi i ai o e lo mātou te mai le unga o la mātou mawhitanga nei. Ma futa mai lau o whiwa ala i lo wangang pa ia. Ma ia e lofa wha mangalo i mātou i a leu maanga sala ua mātou whaia. Wanga sala ai le wawhianga iai ma lau whio. Nāra mātou te tālo le li ia tu ina ia whaia pe iai lo lava whinangalo i o mātou wola umanei. Ma ia vi i ai oe le li ia ono Yesu Keriso le li i marwhao. Amene. Esilo matai pesa mai matango fie o ele ali la ei o ile mama ia oele tupu, vi ia oele tupu. Fusia ile malama, le poni saua sola. Ngate tele siu fofonga, ngate tele siu fofonga. E ofungia oe. Pese mai e ofungia oe. E ilo mai e ofungia oe. Lo matai. Ele
e tu mau whaavava mai le amatanga e oile ngata anga le atua toluta si pa ia tama le alo le ngata leo na mata utia le mamwe na fasia e ofo nia oi e lo ali e se mai e ofo nia oi e lo mai e ofo nia oi lo matai Mai ana tātou lotu, ia, upulama e pe ona o tātou masani ai, pe ao tātou mapuane mai vi inga o lo tātou tuana o tātou sulai nai lo nā lofa, ia, ele ni upulama e whaatataua i nisi tūlanga o upulama e mawhai ona o tātou, au maia tātou te whaamausali ai i nā tili ai, ia le paia o lo tātou tua na tātou parewhenga iai. E na ua mai au na whana ilangi le u o le tala le lei, ina ia whaatala le lei nai o tātou langona ma o tātou manatu. O tātou whenga iai fo i matiu te whai, wha le lalolangi nei le nei aso. Ia, ai te inane fo i o le ua tongi pātau le ave pe o Fetalaiga le pāmar whao. Ia lo tātou osi pea o lo tātou wātapuia mo lo tātou tue ala i ona vi inga e pe ona ua mai anei. Ia whanaunga o le loto o le tangata kerisiano pe a mai a ona mafuta i lo nātua ina ia te tala pui o le langi ia ma ia whaafafongaina e lo tātou tua o tātou leo e ala i la tātou whainga tauranga. Pe pupu, pe umi, ai e whai ma le loto a totoa. E tali mai ma whaafafongaina e le atua, la tātou te talo, la tātou whainga tauranga. Ia, ai o le anganga whaaroaro le si ufonga o le taia fau, ia mātou te whaafeiloa ia i pa i o Samoa, tafa te tele o i tūnga tolu o pa ia mau mamalu, pa ia whaale nganuu, whaale tala le lei, whaale malo. Ia mātou te whaafeilo ia tuai i lo mātou minga o lava e te tawai, tā lofa lava. Antonu o lea ua i le nei lava i tūlangi ma le nei atunu o lo mātou whai malo manu nofwai. Ia, o le ua mapu atu i maota malawa e sa usua e le taiao. Whia ngai fo inisi ma tiu te whai o le ni vaenga o le aso se ia o i le poa na nei i o na mahe a fo i lea. A o nisi fo i o atunu o lo o
tala whaauto ma Afiafi o papa awai lo tātou tunu whape fōi lo tātou tunu I Samoa. Ia I le whenga iai ma tiu te tau amata o le nei aso whaasolo le tau loto inga ma le Afiafi. Whaatalofa atua le nganga whaalualo. Ma lo le pale, ma lo le tiu, ma lo le whaatotoa. Ia o le anga le lei o le atua. O na whai mai ei leo upoto ina o le lea ua tātou le lepa. I malai o totoa. Ai le o le vevesi. Ioi. E ui ai na ua ala whai mai. Ma ua maleifua mai whanunga o whanonoanga. Le lau te lenga fo i onisi o lo tātou tunu. Ai o lo o ta ui e pefo i nā lo tātou tua ma lo nā lofa. Mana ngā luenga mamana e maua i pe i tātou le toa malie mo le file mū. A o le whaawawina mo le so-so-ina pea o le whau mo le ula o le siufonga le tai au fau e ala i ana porkalame masania I le aso mo le aso e whaatalofa atua I le ngang whaalolo talofa lava. O lau mai moanga ma lau whita whaafonga I le ni vaenga o le tautua le siufonga le tai au fau mo le nei aso I alo maia. O autou o ona masani o soi foina, ia I tua o le urupo o le whai mai ei pekero. Ia whatasi ei ma leo lo tai so le fionga le whatonu o lo ave ma insinia o le nei aso. Ia alo mai tātou mafuta atu. Au auna ma tau tua I lo tau pa ia ma lo tau mamalu. I whasapolo a fwoi sa mātou whaatalofa ma se whawhirai. Wo ma mai al si whonga le tai o fau mafuta mai. Ma lo le langi mama. Whaafitai lo tau whatasi mai. Ia ua whaosofia I foi. Ia le nganga, ma le nganga whaanga e tia. Ia enga lue, tau tua ma lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Lau tau whatalofa ma le wha Manuia vi ia ne tua. Ia whapenase manatu. Ta alofa I lo tau mafuta mai. Ta alofa I lo tau lango mai ma le sila mai mua mai. Ia a o mātou tau mwhai e wha Manuia. Foi o tau whinangalo. Ia isa mātou tala tātou te mafuta I le ni aso. Mafuta mai sau tia li mai ava. Kaisalina tamati tufunga tālo whalava. Māror soi fua Manuia. Tusi mefi moane sini tau tolo. Tālofa tālo whalava. Ia, alo mafuta mai foi sunga ia King T. Māror na soi fua Manuia. Si vale tuatanga loa. Ia o pelena te vi mātaio. Tālo whalava māror. Whaafutai tele lava. Ia nete, ia au le mafuta marita mai tai o ia neta, e tenane fwoi whale tua ia soli. Ia, fionga ia multalo o lo mafuta mai New Zealand. Ia, I whaatalofa atu fwoi ia Jerry o lo mafuta mai I Seattle, Washington. Ia le fwoi lau mafuta mai sunga ia nau, e tenane mai tai ia Akenese, Leonia. Ia, tālofa lava, mālol soi fua Manuia whape fwoi. Le mafuta mai o le sunga ia tau le lei. Tālofa lava. O le ua luas formareiva minute. Toia o nai se kone, awha tonu le tūlai wha. Ia, I le nei vaenga o le aso, I le nei ai o Long Beach. Ia, I le tū malo LA. Ia, ma le Setu o California, o lo mātou tautua tuai. Mafuta mai alo a ngalo and se misis a se peti talo falava ia pesele ni o na tai na tu mo utou ia e falau tele foi se fa feilo ia tu ale si fongo le tai o fo mo lo tu pa ia le ni aso Pese atu mafa amatala
Tolu sul mo lua minuta te ainili tu lai wha. Ua mafuta mai le sunga ya se yuli luli mayama e au. Whantalo wham whawhelo e tu ele ngang whaalolo. Tēnā ni fwoi le tupo Solomona tu tau. O leo ua mafuta mai. Ia. Io e tāua whae ana i aso ia. Solomona e pe ona e sau noa ia i aso malolo. Io e awa ua e mawhai ai fwoi ono tātou mawanisi vaenga e sea maua. Ina ua mapu mai whiau mga luenga i aso ato whaina e atunu o tātou no nofo ia e vea maso malolo ona o ni mea tāua o mafu ai ona wha manatu ma wha manatu pea ia aso e pe ona iai e lau mawatu ia o se aso malolo le nei i le whainga malo New Zealand ia le fwoi lau ua maielu a manoa ia tātou te vai tonu o le poto whaasaralaunga al siu whongo le tai o fau ia a o mātou ngā lulue atu le nei a aio Long Beach i California nei whaaftai nei Manuia o tō umalava e pe ona o whaafeilo i atu i le ngang whaaloalo o tō umalava o wō mamae a le nei o nanga o le siu whongo o le tai o fau ia e o le ae whaasolo lau tamai TV lea o te matamatai fo. Ia utau atu i le sauninga sa whai o uma le porkalame lea. Sa whai lo tātu o tunu. O le whawheiloa inga o lii matamai tai pisikoa o tangata o le nei atunu ua o atu i lau whanua o lo tātou tunu ona o ngā ruenga Suaswani a le nei atunu o Amerika. Ua le na o Samoa la e Afiafi ngā ruenga Suaswani ia le nei atunu teli, nei atunu malosi. Ia e so oai le lalulangi. Ia ele o atunu umafoi o le lalulangi le anga ia atunu kominisi. La tu tele langolangoina pulenga e pe ona ia tunu u whatemokarasi e pe o i tātou nei whatasi e Amerika. E pe ua o maia si vaenga lea o lea u te tilu atu tele i whaitau ato iai. A lea u te tilu atu pe o le whatinonga o le ava o se whawheiloa inga o i la tau. Ia o mana tua leo porkalame masaniai. Tau nuu atuloa li matamai tai ua o foina la lantou soifua e ngā lulu e fua ai porkalame ia Amerika o tangata whapea e vea mapisikoa. Te mana tua ina ia la le whatinonga e lo tātua tunu o la lantou foitali mai i le Suaswani le Amerika. E tau nuu loa ia ona ia ilo leo le porkalame le na e tala api ai ia li i matamai tai pisikoa i a inga ua fua ina le leia le tātou whainga malo e ala i le porkalame o ofisoa aonga. E no nofo ai a li i matamai tai ia se i o latou mātai tuina tu manga le anganu ala tātou tunu. Ia ai o le isi vaenga tāua o le talapi le itua. Ina ia o lātua o ina ai la tātou ngangana. E whawhaingo fia ai la lātou ngā ruenga o le awhianga iai. Le alava la le umi o fuafuanga ia la tātou malo e talapi ai a li matamai tai pisikoa. Ia ona wha moe lole to e fwoi mai tutu e i tutonu. Ona a matalole ona tala le tua a ngā i vaenga e se o ngā luenga e pe ona ia onga. Ia manisi fwoi o matata o lo o ngā lue ina ai ma tau mawhai e nei tangata a li i matamai tai tala vau o le ni atunu. Fwoina lo lātou soifua e alai ngā luenga i a whapisikoa. E whaasoa atu ai lo lātou malamalama, lo lātou atamai, le silafia,
me alofa le tua o ia i lātou, mai a lātou fo isu isu e ngā o taimi o a onga, e oe. Lea la ua o tilo atu, ia o whaile a mo le whailo inga, mātango fie. Se i whahari fo ia i lātou, tū mamalu o le tātou atunu, ia mānanga tari malo, e oe. Wa o le mea lava lea, ia tātou te mita ai fo e lo tātou anga nuu ma lo tātou whenga iai ma malo whapea. Ia o tūlanga ia. E le mawhai lava o na amataina se mea. Ia e mua lava le lotu. Ia o na so o le ma le awa o le whailo inga. Manuia. E la ua o tau mawhaisi a maila le maenga lea. Lea ngai e pei a tilo atu le teimi o mawai. E na ia vaenga na le mwhai e o na toi whaawawina o na o popua ngā wha natura. Le tā ua whape o mala wha natura ua la vei ai ro tātou tunu. Ia e te nane fōi o wha mai te tele sa fi ai le rolang. Ia na mafua ai fōi lao na le toi whaawawina. Le la ua mawala wanoa i na ua toa mai le larolangi ia poponga. Ia le fōi lai le ufa ngaloina ia Amerika la lantu ngā luenga Suasua ni lea. O isi ia maenga tā ua o ngā luenga le nia tunu Suasua ni i malo ese o mā tunu ese o le larolangi. E pei e wha le fia i tai o lo tātua tunu i te mi o mamai. E wha pero nātou manatu a tangi atu ia New Zealand. Tangi atu ia Australia. E wha pēnā fo e le nei tunu. E watu na tupe. Ia ai le aini se wha tinoa. Pe o le tūranga lea na wha amati ti e ai ma pele ai le nganga o tai fo i o lo tātou tunu i te miuk mawai. Ia le malo o saina. Ona o le manatu le na e watu tupe. Ia ai toi la watu matangata e wha tino ma whaia ngā ruenga ia. Ai ngalo ai la, e lea i olo o iai la le si Suasua ni tāua e leo mawhai o na whaia e saina. E pei la o le vaenga lea. O ia ro iai si vaenga e mawhai e ona lau o tātou tangata e saina ia o auina mai ai. O atu fo i saina i tono o tātou tunu. Ia ai o saina o la vea i lalo au nanga o matanga ruenga e sese. A le porkalame la lea. Wa loa tele o na tātou i na iai lo tātou tunu. E pei la e leo ni tupe e abatu. Ai o le malama, o le atamai, o alo mawhanau o le nei tunu. E wha asoa atu i o tātou tangata, o tātou tupulanga o auina. Ina i ata mai ai, ma fau, ma tātou whanau whai ai. Ia a mātutua ua le lei o na o lātou whaonga ina le mea alofa Amerika na a lātou ia na tama whanau piskoa. O inala e tapo e ai le atunu. O le whaonga ina le lei ma maua mea alofa whaare mawhau e alo ma whanau o lo tātou atunu. Mai ngā luenga ni tangata ese. O le au nanga, o le alofa, ma le whaasoa o le ata mai o tangata Amerika. Mō tātou tangata. Ia mātutuane ma o i le teimi o te tauai. O nā o lātou whaafai ngā ruenga ina no leo o lātou o tamai nā lātou i nei. Tā ua le tūre nā. E lese i tū iti, ma whaatau waa le ngā ruenga Suasua ni lea le nei aturu. E ui ai no whaiwhai upu, iai tai o mawai. Ia, ai o te langona lava, e iai mafuanga, e mafuai o na whaalea mana ia le ngā ruenga lea piskoa, e o lātou langona. Ona o le ua ali ma tutupu mai mea i nei ona pō. Ona whaingo fia leo na o tātou whaawinga ina, mea sa tutupu, ma mea o wa uma o na manino atu ia i tūlanga sa nāna tia i o lātou loto. Lea o tātou manino atu ia i. Whaale fia kele i mea ia. Ai fia mo mea le luako al petru, le tupe. Ia, o na whatino ai rolea, o vahenga e mana na o ia i lātou e whatino.
peila o tūlanga mātongo fie. Ia, o le ai se teimi o na toi sa ili leo le vanga. Ia, e pe ua maua fo inisi wha amatalanga i teimi o mawai. Ia, e le toi wha aua wina lea o le porkalame lea piskoa le nei atunu. Ia, e pe o na iai le nei fo i vai tau o toi o atuai ilo tātu atunu. Whawheroi whatalo whatu ia pira le au moana. Le ngaltei lea o loi la whaele. Ia, o nati voa. Ma lor so i Manuia le maoto tu mua fiali i talo falava ma lor so i Manuia fa aftail fa tasi mai ai o le o to is for more fit 2 minute on ta le o le tu la lima fa o tu fa fianga foi pesel ni vaanga a mata o tato maftanga o smart fa fonga Sima yanelo umoenga ueleva ole poto e mama fo ilo ainga wapepe moli to e malulu ole po rosa ia e alo fatalilau malo oh sa se ia talio upua uanga telemana o Setu pe ai ia ta o ilo uva Setu sami a emisia uesili atu le alunga isema a ole tafuna fiua musa esae olo otu mai pe io ulma falling
Lewa, ma wantu e le taimi, to solma tolu minuta na tale o le tūlai lima. Ma whatamai random ransom. Kisa so le fai, e penesa an fau ia kopo, peta Samuelu, Loretta se fatu, tano falaba, ma lor so fua Manuia, whafte tele lava i luto ma whatamai. E oi, lau zau tō whafonga mai se tasi fo i o whatunga tuai, a le awhi pese lau i lua le punia lava. Olo tō maupeo na iai i le fo i vahenga mau o lunga. Ia, atono o lewa o tō whafonga mai iai i le fo i swinga fau, tō mau le whati o upu, ia a o le whaangai o ina o le ano fale o le pese. Ia, o le nā lava e tō maupea, a o le usuina, ma le whaatinoina. Ia, ua iaising an swinga lai titi. Ia, ma teu ina whaamatango fie a wālava le Suasua ma le lololo ai o lau tau whenga e ma whaafifianga. E teinane fo o le whaafonga anga i teimi pānga noa lama o le tangata ia. E whetutu na iei muni ao i lona langona ma o na manatu. Ia, ai me se lava i tātou sa talavou le soifua i le mai tau o le whati malosi mai whaapeau o ngalu whawhati o whatunga ia. E le ngantala o le oso whai malosi mai o la ngona o whatunga ia i le nā vai tau. Ia o le titi ea e fo i o la ngona whatalavou i le nā vai tau tonu lava o le soifuanga ma le teimina tutupu ai ma tau nuu mai ai i lau tau whaafofonga i whatunga ia. Tonu la o le o toi teu wina le lei e alo fo i o le sunga le whawhengainga ia i o se whanale Peteru ma le wharetua ia vini Peteru. I whatunga ia. A tonu e mawhai ao na toi fo i ai tua rewind a koa le porkalame o lo mai fau. E po au mea sa whai le nā vai teimi. Ai whato a luatu la vai le tu e pi pese ia. I oi. E pi e oana pō le whato a pe a whai a o lo tū mau pe ia te oema e manatua ia tūranga ia. I lo soifua talavou na ia i le nā vai tau. I le mawhai ao na misi. Tono e toi whawhango mai ma toi whaamanatu mai ai tātou. Lo o langa whai tutusi i teine i nāso. Ia e teinane fo i le tūpā o ta mai tai, ma whine. I lo o langa whakawhai solo i nāso. Siau aka whakeke vo i le maela i lunga, le tā ua i lau mātutua o le ata tau wala au. Taimi tonu lane nei, o le o tātou mātutua ma o tātou tue whalongolongo atu i whatunga ia. E oe, e peia o anga ngafi ma anga pō ia, ko a mauai mea ia. E oe. Ia na manatua lo le tangata o toi ina mamatua o le nei taimi. Anga mea sa whaile nāso, sa mata nana solo ai, ai mese lau pese ia. E oe. E le ngaka lau renga. Ia. Ia la whatu pe ina, whatu pe au mawhauwhaunga. E oi, pe o re kei miringe o lau e koe mawhauwhaunga iau kingi sa whai laso. A karakarangoa aku silo makua ke ia wai whakanga hai kaika. Ina ua whaalawe atu lo matua alai pe whaasolo mai se ata tifanga. Se aka whaasolo vo i le lo mawhauwhau ina iaso. Au mea sa whai nā vai tau. E oi. Ia, ai, a whapela e tātou nei le whanau o le toi ina mare lo matua. Ka kou ki kilo aku. Ke ia o katkari e si ala kātun sa makamanga le TV. E ke ia o pe o whaasanga onge lesi. Whaasanga lesi ku, whaasanga lesi. Ia no tātou lo lea. E le ai. O lai kāre pese a lai whai. Koe whaasolo ma whauwhaunga ngai ku. No koe back to the future le mea. Au wika whio lai. Ia. A ke ia le ua wha i le Afiafi.
Ia ai aua le a mea ia mea. Ia e mana tua le le. Upo toi ina. Whai mai ia. E le malosi e wāru atu. I le ngako malosi o le mawhauwhau o le malosi o le tino. Ia e war koe manga o ngao i ngi kaimi. Ioi, o le ato e maa na o le na o whainkanga ku i lunga ua ngungu. Ioi. Kua ku i lunga e ko uru i fufuala au sa. Tūlanga na. E le mawhai ona e toi foi i tua e se furu valu, se furu iwa, whaasolo anga i lunga, tausanga. Kei mene ngei. E le mawhai. Nao nao tātou toi mawhau. Ai war koe a sosi iai. Talia me ua iai a tātou nei vai tau. Ioi. Ia ngai koe mawhau whauro le iaso ia. Siau seru wa vai sa iai. Po le alarwar koe ngā hairstyle sa whai ngā aso. Pe oi le isi kanga ka vo ile le se to fuolo wao ona o lo manu I lau efro vo ngale ka milo I furunga de la poko ma lau kui vo ile sa tui mai io e skailinga sa ya ka ko nga po ia o tama tai fo ila to ia ko ma fo fo ila aso lo fiado alwa ma lo ofo mini fo ila ko a whaaliali au o ngā vai pe e kaungu ure makeki. Awa o nao na po. E whaasae nuu I le ofu mini o te maita. Ioi. Pe ia o lai surure I e voi whaakade le pasi ere lo ngā ho o kuai. E ki ngā hanga kau pasae le bursa a le ngā la whawhawa I ko kongu le ngei I e solo mara I e lava. Ai whaaliali o ngā vai le. Ioi, ia, nā taimi. Ioi. Le se kupele akwa nga re solo e aru fe solo io so sponsor solo de makeki ai kan ngi fo ia songa e fie fo ka ko farki fanga sai ia ranga ka mo starlight ka mo sabara lo grand ia mo ko fa do ki fanga nga ai sai tu langa na wa ke mingi o le uri o ki nga le asore la ai le pi o le lenga le kiwe o fa ka pepa mea sa tātou sawa I laso. Ai fe ei mai la wha I lia tamai. Pe ore pese le ngau makunga. Ia. Le alai le ngalo. Le ngalo I lau wha I mingi o koe mawhau iai. Ia. Le na. A o le ua 5 minute o lono winga. Toe 5 minute o na tāne o le tūlai 5. Tātou porkalame sa Afiafi oi vai ason te atu nei. No tātou mawhau ai I le tūlanga o tātou tū mā tātou wanga nuu sai ai nā ona pō. I le tūlanga fo I lea e pe ua a vea le e suinga o nei aso. Pe ua o tātou manatu ai e sui fo I mā tātou tū mā tātou wanganu. Ai. Ai, o le suinga la le ua mātou wina I nei ona pō. Pe o tātou whaalolo ai manatu fo I o mea o e mauang o fie. Ngā le oso kua e whaaloloa, sauloa. Au mai. Au o le wangalo ia I tātou le whainga tāo na sa ili o le tupi. Wangalo ia I tātou na fua le lei po le a le maua lunga o le whaatupeina o tū manga ia sa masani ai lona whaatinoina I mea lava sa masani ai. Ia o le a fo I le tupe whaalu I suinga ia ona o mea whaingofia ua maua umai whare o loa mea whaatino ai. O le isi foi mea. O pe o le ano ona ua suia mea sa maua I le amatanga ma whaatino ai le amatanga. E mea fau ia wai. Mai so nā len te atu nei nau tātou ma fau ai I tūranga nā. Ai e le na o le pau fo I o vaenga sa o lo mantawina suinga I nei aso. Pe o vaenga sa tātou tartala noa I te miu mawai
o le whaatinoina ma le mātama aia o tō tonga o whaalolonga e alai ta ngā sua. Ua sui ai le mai lolo o le ta pai pai ma le ta isi. I mea ia o whaatino i aso nei. Ia ma le aia tu ia i o le a sola le anta mai Samoa e se le matango fie ma le tāua o le whaatinoina i meo le anganu. E pei o le a sola e se ai le iloa o na whai. Ta pena. Ina ua whaasili ia le langona le na e whaingofie le whaatau mai le whaloloa. Na ilo o le pusa o le sua vai e whaavela i tā isi. Ma le alu o le teimi e tausa ili ai mai ai ni lau whai lau le lei e whaatino ai ia le Afiafi ina o le tae pae pae po le moa ai whaavai. Ia pesaka foi ai whaonga lava le lau whai lau le lei. E pi o la ngimo aku mea ia. Ai au tātou mawhau whaula ia i le whaatupe ina ma le whaatinoina. O le ale mea o le tau ia i le tātou tue tō mānatu i vaengai. O suinga ia tātou te whaapea o suinga whau e whaingofie. E ilo manatu e taunga tātu na ilo mea na masani ai langanu. Awa e se vanga nā lama le ainga le ise maumanga. E na whatau mai leo ni talo. E le maa ke te whaita isi. Ia e po nā whae le tūlanga o lo ie. O le hawa tofu maumanga umai a le atunu ui nei ona po. Ioi. Ai pei la o le ma ai wha le mawhau whau atu nā tātou porkalami. E sili lava o na taungo fie. Mea na a mata mai e le whaatinonga o tū maanga. Wha Samoa e whaatino ai ia na whaalolonga. Nei lo suinga ia o iei na manatu. O suinga whaingofi. O whaingofi anga waku a mai a paingu mai whaloloa. A mai le pepa mase e sui ei le kaisi. Ia mase pe supo po le korupaunga. E sui ei le moa. A o se ta inga i e fo i e sui ei le vala. A whaatupe umala ia mea. E sili atona tangota mea ia o iei le manatu. Ua whaingofia o na maua i nei te. A tūlanga pito sili au na whaanoa noa pe o le nā au iei le tātou tanoanga le taimi o mawai. E lea ia sea whaina o suinga i nei atunu. O tātou no nofo ai New Zealand, Australia, Amerika. E uia ina olo o mauai. Olo o mauai niu. Mauai talo. Mauai moa. Ia ai a tātou tilo atu lai swinga ia i lo tātou atunu. Ia na ngona le o le whanonoa. Ngona le o le whanonoa ia. Nea ngā o le a sola ai le sila fia ma le iloa. E whaatino vaenga ia. King T vai kaimi o le 1C Paul kasi o le senge. O le o, lua sene. O le koko, 5 sene. O le fala, sul sene. Ia. Moni le lei. Temi wha o le taungo fio o loa. Io e sa o le leia. E le whaingo fio le soifuanga i nao na po. Mau le whalawa 5 sene. Ma le pata 5 sene. O le whanguinu zai e se fulu sene se vanga wa e aru le kivoringa se fulu 5 sene na. Te aru i tifanga. Whaingo fia sa i nao na po. A o aso na. O le whai mai ia le taitai o le maa lo sa moa sa i nā vai tau. O le temi nā o le mativa e lo sa moa. Ia o na ua tātou ilo uma le natura lea. Le iai le nei i vai tau.
a tura lava o le toi fia fo'i le mea sa ta whiri sa uno iai. Ioi. Lea lana whawhatua i lo manatu na. Ai sa fua lava le malosi o lo tātua tino u. I lona tau a mata mainga o lona whainga malu. I mea na fōa i le tua. Peila o tū maanga whaingo fia i e toi wha manatu mai e le tātua au mafuta. Ia vaenga e o tauna, lua sene. Lua sene le kanti, le lole. Ai whai mai o te mea o le matiwa e lo. Sa o tātou ola fia mai le nā teimi. Moni e le whina ngalo. Tasi le tāla e fiu e whaonga. Koe fo ia i le whale o la kangi anga i siliwa i le tanga. Ia waru la so a tō ti whanga. E mese a ia so tōna. Io e. Ia whapena fo i la whamanatu mai a King T. A pe o tūranga nā sa o tātou mata ia i le mai asona te atu nei. O tūranga whaingo fie sa iai ta penanga o le whatinonga o le tānga nu i teimi o mawai. Ne ui isu inga i nei aso. Ai pe o na tautalai e le maa foi. E le malu ia foi e watu se langona. Le anga e o le ale taia e le manatu Amerika, Australia, New Zealand e ui ai na o loo maua ma tele ma no i whale o loo maua i tūlanga i e pe ta pena i mea. A o na tātua tunu o Samoa. A tilo atu ia i ta inga sua ia mai. Ia. O langona le whanonoa. Io e. Io i se awa e ngai pe i o na maua i suinga i nā taimi. Ia pe o na ia i le whatino ino sua mai. Pe o tato tatalo noa i le taimi o mamai. O le ale tae ai manatu ni sua mai palu sami fo. Ia po angi me ave i fafo. New Zealand. Te whaoso tangata ua malanga i le atunu o la toi taliu. Ia o sua vai palu sami a morasa. E pe o tūlanga nā e vai mo le whano noi ai. O le foia a le mea le uwhaonga. O le uto iaini tā penanga ua a to ua i le whatinonga o le soifua tautua ma le tā penanga o mea ia. Pe o le tupā o ta mai taisa ngafa ma le ta penaina o tau o le suavai. E alu se whainga lau whao i uta i maumanga. Tā mai ia o no mai lolea. A mai matauanga, whai lea mo ngā kauanga. Ka penga ai o latou o isi ia o latou ngafa. Mana tua whao ni au unanga e mātou te le tā ina i opu. I le so ona whai o upu fau ia wai ai. Le uwhaonga ai le nu nafa. E pi aveanga i tiute o te maitai. Ne ai le lango ina. E le nei o ona. E pi o ngawhanga o ka mai kaisai e o ngā mawai. Le tā ina mai ma le tā alau ina mai ma le au ina mai o tā wanga o tau. I o na tu urole o popo i le au i le kingifu. Tau le la haitiane. Ono whape mai nau whare tolu. Tā lo whapao, semenko. Malo lava le soifua Manuia e le ngata ilo te pa au ai polo. Nau whale tolu. Ia, whatalo whatu fo ilo tō mawhita mai. Moni le lensa unanga o Piscops na maranga atu i Samoa i le temi a o ua onga i lo mo fau. I le tasiva o nono e manatua Piscoa o Margaret Jennings from New Zealand and Perry Whitehead from USA. Talo whae. Mahalo le soifua. Io e. E peia o ngalo se misi. Le no maua te fo irona whina ngalo i teimi o mawai. Ora la tu a inga sa iei sa whai manafa mahapitanga. Sa ngafa i le isi Piscoa. Olo o maua peana la tu whilo inga. I ona pōnei. Ia le fo i lau mori mau mai nau whare tolu. Ia le ae mana tua le lei e lona whina ngalo nei Piscoa sa mafutai.
a o hina i le kolisi le moenga fou. I oe. Te mai ta ia Margaret ia ma le piscoare na o Whitehead o American Day. I oe, e se le tā ua nei vanga ia. Masalo o lo whapena fo inisi a inga sa mafuta i e pisco i ona pō mawai. Sa tufa iai, sa taliapi iai, sa ngafa ai. Ia, o awale o ina o au fa Samoa, marangangana fa Samoa. Ia, te nane foi. O nei aso atono ia iare manatu o lo o mafuta le nei ia nisi ma nei pisco sa iai. Te manatua iai le tausanga ua faisi mamau atu. E se o anti ua maliu i Samoa o sa mafuta fo ila ma i tu ai ngā tangata ia. E o mai le so. O lo o fai pea le fai ngā ainga lea. E o e a ua au maula ia sieli pisco i wharani malonto o lua o lo ngā lulue ai. Ai le teimi o soifua le se o anti le lo matua. Na malanga mai a ma lana whanau teine to lua. E o i whalani i le whai poiponga le pisco. Io i nā lau te wha maonia mo o tali tonu ina i fo i saunanga i peo na maua. O lo whaia pea mawhutanga wha ainga. A ainga o lo tātou tunu na a mata i por kalame le Amerika. Ia mai lātou na ngā lulu e Suasua ia o ngā ro tātou tunu. Matango fia ia vahanga. Tā hua. E pe o le isi lea so tanga sa lilo. Ai ina ua whaatino la le fuafuanga lea no tātou malo mai nā ona po. O le hae tau ave mai ae o mai so. Ia so nei. Ioi. O le whaato whala inga lea na i o tātou tua asa i te miu mawai. O le ae tau muri i ei tūpulanga fau o nea so nei. O le tala i tua i la tau ia. E a o mai ai tū manga no tātou atunu. Whaatasi ai marangangana. A o ora le teime toi fo i mai ai ai. O atu i tua ia o ngai ngā rurue. A ua whaingo fia ia i la tau. Ona ua i loa tau te tala wha Samoa. A o nei fo i tangata. O nisi o toi fo i o la tau atunu e pe o nei ei teime o mawai. A lo tu mau pea le lei o la tau wha Samoa. O te mori mawina e le nau pisikoa fo. E iei fo i o la whaiana lau tala o le kalesia le o la upa ioa so ngatai. E i o la tau sui au wai sa whaatinoina por kalame whea le kalesia o le whaamisiona. Sa auto wa atu le tātou ngā atunuu whaatino ai le whai waenga o lo lātou o le ngā ruenga. I lātou tōnu ana le na iei lau whai pese fo i lea ua o le manatua re ngoa. Ia o le ola ola mai a yeso nei le pese veo o le koko Samoa. O le whaarifu whai. I oi. E i la ia na isi fo i tangata na watu fo i le ala lea ma le whaatino ino ngā luenga ia. So le. O ka whaanongorongo ia lātou tautalanga wha Samoa i nisi fo sau ni ngā le kalesia. E makua i se lau pasengi a koe sili mamau a koe lisi Samoa fo i lele ngā sau i ngei o si ngā le uru. O matua. Sili mamau atua i le tautala wha Samoa re pālangi. Ia po le alawa le lanu o le mane atunu. Ala hae tu mau pele le lei o le wha Samoa. A o le Samoa mao i o i ai o i o i ka fiolai. Ka ilo fo i ai le keke leo pi onga. O se awala i le ngila ro langi pe kukusama le kelo pi onga. O le whengau ia inga o le lei o le wha Samoa rai. Ai le wha peo se te manatua i alisi le o le ua maua neilo na tofi wha whaifi au.
E whai mai wha makaranga anga le ere ngā ruenga le nei ale. Ma rea unanga le nei ale si ufongo le tai fo. I le koe mga kuaranga wha Samoa. O ka se pepelo i ngā ale mawawau. Ale ave il wha anolo le whai whiau. Ia mai atu ai ngā wha Samoa le whai aso nei. E tatele mai lopo. Le ale mafuanga e wha peai. Ia e moni le lei a whinanga le peo na wha alia. Io e. Ia e peo o le toe tau wha pula i nātu lea o le tātou porkalame na tātou iai le vai aso mawai. Ia le whai halala toi so ai ia le maenga le nā sa Afiafi le Fai'oa i le nei vai aso. Se i o tātou tala noa pea. I tū maanga lo tātou tunu. O iei swinga i nei aso. Io e. A o le manatu la iai. A le tātou porkalame o le sa Afiafi le Fai'oa. O swinga ia. Ua mafua ia o na tinga ina o tātou tangata. Ai pito silo na taungo fie le tūlanga sa sawa ia le whatino ina o tātou wanganu uia. Nei lo aso nei ina ua apola le manatu lea. E whai ngō fie aku lea mai le whalolo. Ngai lo le kau whakingo o ngamea. Tātou manta i tūpea. Ai e pei o se nganga o le wha manatu. E pei au na iai tātou porkalame whareanga nuu i lalo le unanga le siufonga le tai fau maan porkalame. Ia, e whapena aisa mātou tuua lalo atu. Sul ma whaminute te ainei le tūlai lima. Ia, vai foi tātou pesel nei vai ngore aso.
Sfulmarei minuta te ai nei le tūlai 5. Nei vaenga o le unanga whaawau o le siufonga o le tai au. Awa le whita mai moa o le tapo inga fōi o le tātua tunuu. A o whianga iei fōi ma whaiwa matiu te le ni yaso. Mawhata mai a le uso ia whasaralau nua. Ia, whawhata i te lea, brother. O le ngā le o le teknolosi i lo tātou vai tau nei. Le vona le Fai'oa. Ia e whawhtai o lewa mau atu o maualunga pēna o ina o le masina. Soi fwoi atu e lauso. Ia tēnā ne wha o le ainga i le whenga iai. Ia ma sairi ngā mālo i le nā tunu ua a vea mau tau a tunu. Mau tau whai mālo fo ia. Ia whawhtai tēnā whasaralau o le nai Manuia. Mafuta mai fo i fia le nganga. Ai pese ia na utala noa i le vai aso mai. Toi whaau au. Le toi mata ma le tilo i le tele o swinga o tū manga le tātua tunu i nei aso. Excuse me. Le zia vaenga na aua ia i le tala noa me o tālonga. E pe na o whaalongolongo o i se porkalame whai mai lo tātua tunu. Ia. Ua avea ai le whina ngalo fo i o nisi o tamari o lea tunu ui. Pure ono i se la whai. Ina i toi la langa i lunga le tālonga o le kiru kiti whasa moa. O le sau noanga la le sunga i la aulia le mali toa e pe o ia lea sa whato aia iai ia le manatu fo i ma le whina ngalo nei tamari o lea tunu. Awa o le mau o le sunga i le minsta. E le whaatasi e le whaalua o la tau Fai'oa i ma anau pea e nei tamari o le tunu o luna whinangalo. Alofa e toi la langa le tālonga. E pina manatu ia le sunga la au del male toa wa le tālonga le ma kwa i full stop pa inga uku ai le au. Mas ko inga voi lo fa ke ma le parimene le sa parimia mo. Ia ona foi tal tonunga na ia na vai tau. Tonu sa ia foi sa nga o le swinga sa ia na taimi. Ia e peta iane. Ia lo e pe o le mafau tu ia le au matutua ma e pe o le sola tu le na tu ma le nanga. Ua avea ma taalonga le atunu ia mai o waiai foi moanga ngana le atunu na maua mai ai. Taalonga lava leo le kirukiti. Arenga teile nā ua mauai foi whaamanuianga tau ainga. Wai pe ole e nā vai tau po ai lava ka ngā kai wha o tātou umana whai tātou i fōringa pa ia o le whaatusa pa ia o le tātou tua. Ia e leanga e le i whinangalo le tua e whai ni mea ia tutusa. A tātou tala noa fo i lai ni tangata e whananau mai le te me tasi le manaba e tasi. E ui ai na tā ua o ni masanga. Ai ia se vaenga o fōringa po o latino e loa i le se sanga. Ioi. Na whaia whapena i tātou e le tua. Toi fo i lai tua se whamatalanga po le alama ia fōringa o le tangata e tā ua i le upu le whape o le mkua au leanga lava. Se tangata fo i lea ngaola i wha e le fia ru la onga fiong ka mamarong ki ngai koe kuri la onga mkua musuanga alfa ru maripake na amata mata to i pate fo i e kau ki lamra maa le amoa po ni la au e makamai ai i nalo fa solo mai na umatua ia o fia le tālonga la ona paula o le tālonga sa ia ina ona pau po la vala le fa le tono fōringa o le tangata ai ale lei le tālonga o le kirikiti sali e ngongo fo mo le sikengi fai ngā runga le lei pio o se fai a onga fo to tele tangata fa pena pe o isi ia vaenga sa whengai ma le atunu o fo i le teimi o alu whaasolo a kole o suinga la ue i aso nei
Leanga o lo whaia pia kirikiti wha Samoa i le ni atunu. O nai vai aso fo ina se mai atu nei no malanga i runga i Seattle, i Washington. O no whara ravi o ainga. Ia, na tapa mai Asia li fo ina mafua ona o malanga. Ke le fia ka whao le kirikiki rai whai, whakakanga whakau. Ioi. Ia ona, whapena lea ona, ai o le winga o le whaamitalanga. O le ai whai. O le te penanga fo i o le fua a Samoa na rua i le ni tausanga. Ia, e masani o na whaatino i le li kirikiti. O maua foi la whaamitalanga si o mātou ainga i runga i le temina o waluai. E whapea o au mawarurunga, po au e tūlanga le Champini, ma le tūlunga lua, a le liki kirikiti e Samoa i Seattle, Washington e o lo whai e le temile nei. E malanga mai i laro nei, wai pea inga i e su e le Champini o aua, skeke ese o Amerika o lo whaatino ai le liki kirikiti. Ai o le tūlanga pita silana whaanoa noa i ai. O le suinga o mea whai ngā luenga o le kirikiti. O aso ia ua se asea o ta maua se pate. Se asea o ta vai se pate lau te le se uru. Ia soi. E mo ia nei ai. Ai se asea. Ai pi e alaona se asea vai se pate lau te le so na uru. I lunga o le malai. O ngai maare kangaka o lo i se pake whapenga e lia rea kure malai kirikiki masanga pake. E tele i tala. A o le saisa o le pate sai ei. Ia, e pe ia o le tau kele o le kele fongi lea. Ia pe tau puta la i titiane. Le uru o le pate. O i ngai i loa le tangata ta alo le lei. E i loa le tangata ta. Ai o le whaawinga ina e tangata ta mamai ma le leita o le kirikiti. I ko ai ngā pakenga, e i loa le ka auleanga. Tele mai loa la i le tātou au whaasala lau. Wa o le silea au i lungo le tapu whaifare. Ar kakua kongu i ona pou mawai. Le au a tātou mai tua i lo tātou nu i sātawa a whaasala lau. Tele o tele o i loa po i ai se pake whapengai. I le lau la au wharania sa tawa i ni aso. Ioi. Ia. Moni le lei. Tele vau ngana. Ioi pe ona o tautanangi e le teimu mamai. O tele o afo i o ana upunga. Pela o lea wa e soson mai whasara lau. Ai se mai sauri pote o la so fa fonga da wa ka ko lau lau. O i se pake urula po e whainga tai o nei lo le fa te ade ulu. O ai pe o ngangana na sa whai ai maulanga le tangata e lua tu masana pate te le se ulu. E le ngaka o sole o le kuia le sa ku ai ngare we so mo. Ia ai e mo i ulangia. Ai o le nganga foi le pi ingo i ai langa wai loa i stangata ta alo leanga o le o le fa moe o ne i loa i le te leo le ulo lana pate ia olo e pi e fa o ngā fa penga lau ke leo le ulo le pake pupungi ai ia olo ia e whaingo fia lao na i loa ma fa o ngai ia o e ta alo leanga le tangata a lea la ua tau mawhaia ia nei tamari, ia wa i oe fo i le sunga le minsta, sunga le au le mane toa. Ma o lea la ua i le tofinga, o le sunga le minsta o fato, anga whainga whaiva, sunga le au le mane toa. O le a whata mai le kirikiti a salawhai. Pe o le ato e taura langa mai whapena. Ia, ona se iwa ai fo i lea i se temi. Ia, po lea fo le temi a matai se le kirikiti i tūmua ia. Ioi. Ai pe o isi nā vaenga, e moni le lei ia tēnā ngalo fo il sunga le li whai a onga ia whasala ufa. Te le vaunga ngana. Sa maua i le ta alonga lea.
E oi, e ui ai ina mau tua atu le te mina mawai le pese le whare fitu. O le whale a lili ma le pata. E whai mai le e susu e ngai nante me a o upo le pese le na. E au ngā fo i wha anga tama. Ma sani le tupulanga. E pisa wha o ngā ina tele le te meo le kitina ua. Fofoa mai le tātou tunu. Pe o suinga na. O isi na vaenga o suinga o lo iei. E le ngata o tū ma malu e whaatino ai pa ianga o lo tātou anga i whanua. Mana tātou wha Samoa. A uo o ai tūlanga ia o le anganu. Tātou tū ufo i la e le whaiwa o tautua. Isi ka kirkilo ia la e mingoi mai la ia kaurele ai e whaakingoa ia. Demonstration o kako mea ai tūrisi o lo o whai ngā ruenga e tutono le tūrisi lana au whaafifia ma le tūlanga o le anganu. Le ana atonu o maua mai nisi na o fautua ina e le whianga le minista o tūrisi le teimina matu tala noa i. Se kilo ange. Se tilo ane langa ua pei ua whai wha o pei ua wha siva. Le whaiva o tautua. Ai o te mana tua, le kaimi fwe o mako ngā lulu e i matanga luenga lea ma le ai mese lava le tū lea o le anga nu e whaatino ai mea. Kele i kāu mawha e whai mai tupulanga fau i nei aso la tau te leilona whai langa e whai ngata. Kele la kāu mawha whapenga sa o mako toi whai ai nā o na pō. E pei o le piasua, o le tāwholo, i o na vaenga e lua. O le tāwholo niu, ma le tāwholo sami. E oi. E mātou te whaatino le ina. A o asongi, oi sore. Ia ua whai kongi ngā o le usiwa. E whaatino ai le whai ngā reo. Makanga. Ai mese are uro po oranga le pi wha siama nga e. Ma naia leo no meo na ia li ia la tu la e wha le anga nuu. Songa i miti. An wha lawe ranga. E whai asi le whetau i o la tu meo lo whai. Ia ngā usua vai pāru sami a mea ia ka kirkiro koe whai. Ta te leo wa aia tua o po e mai se ata o se whaingo se tā wholo. Pe wha whio na fifi. Se whaingo se piasua. Awa o le isi lea vaenga fau lea ua whai nei aso nei. Ia. Wa sa e ua le piasua i te tono le ulo. O na sui loa lea o longa teista. Sui malingoa. O te ea o te whaalonga tua pi sua. Pi i sa ua pi sua. Ia ta whasisia, e whawhenga maure ngor pi sua. A o tangata fo ila ia e whai ni se pi i whemi kai fu ngare whapeo o ngā o la kou i loa whai. Ia, luna lilo, hanui, ka manga o pate la po e whaate ala vai le sumu po le tumtumu olo uso. Tape i le mulumu, ia, malo. Yo vai kula o le sila kanga ko le whaiwa. O le te sau no so o tonu mai la vai upo le talonga. Ia, moni le lei. Ei le paunga o le whewhei o ranga kai kara. O le wai ambai le sumu. Le toi ngā sumu voi le ta o le sumu vai lima. E pi kongianga i le vā o le whakawhakamare au o le pake. Ia. O e lua la me maua ina i le paunga le na. O le ngau ai o le pake. Ia ma le oso i la lor kanga kai ka le sumura. E misa i la tau e atumba pate la popo a whapena. A le sumuna ta o le sumu vai lima. Pe tongianga i le vā o le tino o le tangata. Ia maona lima. Ia.
Ai o songa whairoinga ngai mea kua ia kakou luna lilo i te ua whailongolongo mai lau whaikirikiki a songa i rako iro. Peo tūlanga na swinga na ole ui ai. A tan nga i fo i la i whatinongo ia on ole tele au whalamlamia a ingai nei ona pou. O pe ua mafuli ai whaitoninga le isa whaina o na tūlanga a ia sori tūlanga au pea i le whaiva o tautua. O tamba aia tu fo i la ai meise ala le sua vai le ua pe e ulangia i nei ia tai fo i o le tua ngai le na whaate au mai lo whaila la tu sua vai tua ane o lo la tu no fuanga i nai songi. O tamba aia tu fo i la i le unga o sasae. O ina tate i loa ai le tau le i whai umu mua. Ioi. Le ngai ta umai ai le whelafo inga o lima. Le tangata sa i ai le whaiva leo le tautua. Ma le tangata e alana alu ina ono e whaaforinga. Ia mapu e maisi ata i alo lofa atu i aile ia manatu o tangata. Pia on tatu maua fo ini yaso. E si toi fo i ala i tua le whaamatalangai, tūlangai. Swinga na. E le ngatala e le sea whaino nei au ainga ma la tu whaalawe o whai le lea la tu tōninga. A o li tu sili o na tāua. Ia muri tai pea i tūlanga e pe o na whaatino mai e whaiva o le tautua. Awa o isi wa ainga i o wa ai atu nei e. O whea ni ato e fo i le umu. O a upo e maua mai i lau o le umu le. E fo e lava le umu e wa ai a ni lau wha i lau le leima ni lau uru lau le lei. E ave whaunga. E se muanga ngana e maua mai i mea na. Ai a le toi whaunga ina la vaenga ia. E whape i lau na toi whaola ola mai na muanga ngana po na vaonga ngana. Ioi. O le a ua wa ai atua. O te lea ina vai a trace hoi o apa. Ai o le sua vai Samoa. Ai eia se isi o no foi Samoa. I le vai te mire nei e fia manino ma fia tali tonu le i lau tala. Fesili tangata lai whaia sua vai o tau mawhamvela i le maketi. Po le ale umi e tau ai la latu sua vai. Le lau whamatala i nātu i ate outou. Ese ia taimi e whaatino ai sua vai le atunu, a misa le autotua. Se vanga nā lava, au sua vai ai e tau ai na o, e wha vai ai, tu lou le whaafonga anga le atunu i le upu. Ai o le upu a whaalo le tau o mei le umu, o le wha vai. A whapea na o ulu, whai, talo, mapalu sami, pe iei Manuia, po ana, a whaia pau ia vaenga e, o lo whaavai i le umu i le temi. O le umi e tāwai. O le umi e a mai e le lau niu mai uta. Sae le lau niu. Fili. E umalona fili le ato. Fu e lol suavai. O le fuaina le nā o le suavai. E na o le pauai o mea o lo whaavelai. Whaavai ai. Talo, whai, ma uarunga. Ia ma ni parusami. Pe a whai po o iei Manuia. Ai e iei se suavai e tau umi atu o li iso e fuaina pe a whaavai. I oe. O le suavai la le nā.
pe a fai o iai whaatasi la ia ni vaenga o tūranga ia o ia ma se manu o le lafu o lo whaavai ai. O na fua lo rea i le asu o le i loa atu i lunga le tauvela. Ai pe i oso nei, ua fua whaakasi ai ia le e whaavai ai, ia le sua vai o lo i ai ma le manu o le lafu po o le alava. Ia ma sua vai masani. Ia le fai mai tano whauhana, ma lor sai fua Manuia, ia le ngantai lea o ulilata a Kelipa o lo mafuta mai, tano whalava. Loretta Roberts a Tufunga, leo langa kuresa, ma lo, whaaftail whaatasi mai. A le manatula o hana. Pe ka hoi fwoi se saistu. Ia. O tūlanga tōnu ale nā e iei na e se senga. A whapela o rei i whaatasi i le whaavainga o le suavai lea, ma se manu o le lafu. Le tā ua ne yaso ne o le saistu. Ia o na fua loi le asu o le taubela. Ai se a wha umi ei, ina ia vela lei, le manu o loo whaavai. A o le suavai ala ia e nā o mea ano o loo whaavai ai, pālusami, o ni ia, po ani whai ai whee, whai ai pusi. Ia, o le tapenanga fo i o mena, e whai mai le whaamatalanga, ia ona o le nau ina ia o le vave. E whai mai le whaamatalanga, whato a amia le lau niu, i le temi ua pulou le suavai. Ono nā so e le maa o uta tele ia tonga niu a ainga. I so o atua i tua ma le sao auri. Whaasola kurore o kunga ngiu mo kunga koko. Alula le tama e a maise lau niu a waia. Ia ato le suavai. Ena mai lo lea. Saele lau niu. Fili lo. Ona la langa lo leo ato. E umalo na la langa ato. Fu e le suavai. A tangata ngai lai le pamalu o le atunu u. I fō linga o mea ano ia ua vela le whaatau le maketi. Taro ulu whai. E kilo aku le, se pe maka ea. E le eini i fō linga mū telefo ila. O ina tonua. O le vaenga le nana mafua i ona u. E wha Manuia na utala e fua le vela o le umu Samoa. I le langa ina o le atu. O kamakonguanga o lai kumau ai le anga nuu le na. Le au fai tau mafa vela i le maketi. Ioe. Ia. O suinga nai ne yaso. O le o toi ai se ato. Ai se a. O fu e ale umore ainga la koia. E fato a fu e ale sau o le faifi au. I le aso sa. A o Samoa. E le ai le na o le aso sa. E lua ato. Tō lua ato tāua. O le sua vai e fai. Mo mua o le sua o le sa o le ainga. Lua o le ato o le sau o le faifi au monona whaletua. Tolu o le sua o le whengainga le ainga. E ui ai la ina o le to e tau usi aini le to tele o nisi ainga. O nei pi whapea mai talu lava o na tō e le mali e toa i le pa ia le nā o le whengainga le ainga mō au nā le atua. Ia piu whapena ia. A ona po mawai tua ato le teimi o le tasivalu toru o. E lua ato. E ta pena a wālu sua vai. O lea, sua le matai. Sua le whengainga. Sa o tamai tai po le tau pūrai. A rotu mapea ona whai e nisi ainga.
Ta ilo i le ni vai tau. A wā o le mea le o le oi ai. Whai ar sua vai ala inga lako ia. Tia ua ia ngā o lako. A o le tilo atu la i. Ia o le apa. O le drake. A o whi le atu. A whai pēa. Fia ni tupulanga fau Ia o le a ngalo atu fo le langa ina o le atu. O le atu tupu mai tupulanga fau o nei aso. E le iloa la langa le atu fa Samoa. Suingana. Pe whai la ona ufa matala ina atu ia fōlinga o le au whaisua mai le ofisa o kōrisi i kaure le o lako o whaafifia. Se le matanga. E o fo i lantu whatinonga o ava. Ke le i o lako ava ale fia ia tuwane i lunga o le Facebook. Mafu anga tonu ana o le matu o le fautuanga i le fionga le Liminsta. Se tilo ane i ai. E anga e pe ua whata longa i vai o na whai le whatinonga o le anganu. Ai awala. O le whaalau i loa anga i tūrisi tā whawhau atu. Iong whaapea i are o ngai kūrisi o mea moni mea ia. Matanga. E matanga e le sao. Me anga e le whaia whaatoninga wha au siwa se tautua. Pe ona whaia tō mātou vai tau. E le e whaile le ia lo ta lava lo ta i le lei. E le whaatoninga wha au siwa ina. Ia ngā whiawhia wa ia iale ma pale ma pūrou. O isia anga nuu ia ua ai nei aso. Pea on tautala i teimi o mamai. O le mamalu ava o pe tonu a fio anga. Aisia. Ono le teknolosi. Lea. E mafua ona tapui le apa. Ona o le tū ma le anga Samoa. Aua ne isolia le anga tonu. Aua ne i ofi atu se manu vale i tu tonu a oala le mafuari. Ai aso nei. O pi o le mai moanga. E tā ua le tilo iai. E whai mai ale upuna maua i lau ele ele o le o le antua ana i sae, i se sifu. Ai mise fo o le ngō le maota o le tuian. E le leia le mata no nofo. A o le mamalu nei aso. Ai sea. Ia le hansau whae mai ali ima whaila unga i kukongo le whane whae. A ngi ua lau pai aku i whafo maka makanga ma kau whai ka pueaka. O whea o iei upu a tonu a salauta tonu tai. Nei ai. O tele mai loa po sila fia e matai o le atunu o loo. Iei nei aso nā mea. Po le pala ai whatonu. A langona no whapena e le pule mamalu ali whai pule ni langona na. O le ato toa le tāhua o le tofi matai a te autou. Tu lou la wha. Al tato ngā ruenga e whautele. A watu, au mai. Lafo wha au whalatu, se tau tua nā le mamalu o tū maa ngā le anganu. O mea sina mea. Sa o le leia, whaftai ohana, i o e. Na o, ia o, atonua o sila fia uma ele to tele. Au tele i loia New Zealand, Australia, pe maua ele to e ngā pepe ele maua ia mātou ini. Pepe mai po Cambodia. E ta ua le kara. E ti ngā le tangu tāo le nā pepe. Pawana lau pepe au te whatawina ini.
Ai sea, ele ngata e to o le li e malia i le luto. A lona taste nai e. E na namu mai e le taste o le pepe Samoa. O le niu fo lea. Lea ngai o lau langa na maua mai foi ka makua. E le suia i ni vai. E sui le sua popo. Eoe. A vela mai la, e ui aina wha masima, e pita ui ai asina taste sua maria, a le maanga ia i le tofo. E na namu mai e la le pepe e leo le kara i le mea le na. Aro fia e whai ere miki. Ai asa saara e toho o hare pepe. Ia o kangore ka kau susui vai. Ai le o vai fo. Langa i nei te ua o ni moi le flavor nga ma le taste nga o le pi kau somarim. Ar whinga nga ora ngiwa o misa moa kau kua. Ele sui ni vai. Sui le sua popo. Pe tasiare popo pe ala po pe lua foi pe ala iti. Paura nga. Ele son o sui akela. A ole fuenga le na o sua vai. Ka o lo se umu. Ka lau ngiu. Sau sai a fili. Ana umana langa fili. Fuerum. Amai. Number 1. Ia na ngā kongu ala ohana. A e kangola e whai i sau miti. Ia pe whai fo i se whaalifu. O le na namu le na. Le taste na. E ui ainga wha masima. Ia pe kau ia singa sua malia le kikino. Le ia la se zenga mali. Pe e fo i le sui le sua popo. Ai e se le mana ia. E le sua vai a tele le manongi vai. Ai e sui ai le natura o mea na whai i le tua. E ui vai o le vaiu. Na fōa i mai le tua. Ia e o le winga o le tala. O mea e whaanga iu e ia. Wha tino ai wha ngā solonga o tama. Ia le fo i lai mo le mawina mai e ngalo. Io e. Ai tūlanga nā e le manta wina o swinga ia wai ai. A o isi a vaenga e whanua noa ai. O le no foi, o le ali tai au, o le mea sina le atunu ule o whatino. Ai pi o mai moanga vo e Disneyland. Makapu e aka. Whai lai. A o wheo i ele mamalu. Wheo i ai upo e tapui le apa. Le ale mea o le whatino i nai. Io e. Tūlanga na. Ano noa ia vāo mea ua tasui. Ia o le mana ia i o le nā upo e sui a whainga e tū mau whawai. Ua mawhita mai ia to whine a tō tō. Mā lo lava tō. Ia, ai u maluru o ko. Arua tūlai mantaimi o varu minute o lo te toi o na tāna o nei tūlai ono. Ia, se mai lan whawhonga. Ia, se si foi lan nei pese whawhelo ia tu e fto a mawhita mai.
Siu fonga sunga ya tuna Fai'oa. Pe ona mori anto wa foi lau. Fita fonga mai Samoa ni vai nga o le aso. Tula mai tanto temi toi 3 minute ona. Tale o li tula ono. O matango fie perle sulu o le la. E le vai anto i le ni ai o Long Beach. Ma le tilo atu i fofo. Ia, vai ane le fita fonga Samoa vevela. O leo ua amatao na o mai tūlanga masani o le tau mawhanawhana i le nei atunu. E mese voi le nei stete o California i o na winga masani. Ia o le makua vevela lama. Ioi. Ia ai whawhitaia i le alofa o le atua i le sabili. O mawai se malu whanongona i tino. Ia ai o le whailae mo le mawina mai e pi o atunu ua i heile maluru o New Zealand ma Australia e pe on ta ue toto. Ia o lo matango fele sula la ai maluru e moni ai. Ia o no vaitau maluru ane e ate uto ina. Tuna malo talo falama e mise fo e o tumaita ia mahina talo peleti. Ia malo so i fo Manuia. O le tilo atu le nā i o tātou tangata ma le suinga ua iai. E iai a suinga ua mafua na whai o na ua aunga te tae toi whatino mea sa masani ai. I o na sau lole o le sisi o le na o mea ua whaingofie. Ai pita iani. Wa avea le aungata ma le manatu i mea e maua ngofie. Wa ngalo ai o na whaamasenga. Po fea tonu e whaingata. Po le whatino. Po le alu ai o le tupetele. A wa a tu wha vasenga ina le leia. Ia lau whaingo tupe o le alu ai. E sili au na tangata le vaenga le wa alu i ai. Ono le whaingofio na maua. Nai lo le whaatino o mea sa masani ai le nganu. Awa ai ai le maumanga, maua talo. A le leile la fumoa, maua le moa. O la ae o la whai. E maua ai a lau whai lau le lei ka pelengi ai mea ia. Ioi. Tele le fu ai le vau ia ma le lau surui salaifo whaiingo ngō ka isi. Tā mai le lau niu la langa le au pola e ave ai whaadolonga. Ia le fwoi la ua toi le leile la langa ina o e lunga e mafutanga tina po komiti tu mama te mai ta e o le au waluma e tena ne whale tua matausi. O toi le leile le langa ina i lunga o le o la to foi faiva mangafa e masani ai fainga o le siapo mala ioi e ano noa ia whasol solo mai ia lea e le ngantala o me alo iai o nei whapea mai mauangofi ia o suinga o le whatinonga o mea o le nganu. E le aila se awa ia suinga e talia ngō fie le loto. Awa ai suinga o le ngātai whale i le whatino ina o whaiva le ai ngā tautai. Ia ono pou mawai se alama se tautai Samoa e ia. Ia ni tangata o le nuu e ngawhatia le tofu i le loto o le moana. Ai leo tautai umawhoi. Eoe. E ngata mai alama na iuta i le alo. Ai le aini se asia i atua au. I le loloto mo le moana. E mawai ula mapaa. Ai aso nei. Whaingofie. Ua te atu fo i le vai tau o le whaongaina o le mori pensini. Na whawhaure i le tau mua o le waa. Ai whau pa ua koe marei pu maa fola.
E awane ia tangia mai ma, se ngai ai matao le tautai, tangata le, a ia alu kasi le mara malama o le mori anga i le iluma, i le sami. O le whainga tāle nā o le whaatinongo o whaiwa o le ngātai whari o na pō mawai. Me masani lava o le pau me mei e whaile manga. O le whanau me mei e whaile manga. Ie manai pa. Ma te tau. Ai aso nei. Ma wala mo le tau e tasi le. E reise whanga me mei. Ua pipi i whaatasi a le tau ma le pau me mei. Nai manisi o aisi vaenga o suinga. Wai e le mōri ma whaiau na ola i lalo o le sambi. Nai tā ua e o tātou tangata o le mōri lama. Pe fitu pe valu fasi maa la popo a foi. E alu e. Kamaranga po le ale lo loko i lalo ki kilo kwa lai mumu mai le. Lai loa tu ala tātangia mai o le mōri. Masau. E malama atoa i loa i ai lalo. Ani swing. O i se vai au. O na pō i e tuai ana. Tofu tangata i lalo i fuafua i sawa o lana tofu. Lana mau. A aso nei. Whao ngai nei tautai a se vai au. Pe a whai au toi to tele nisi o masalo pe na onu utua ma le motu tele i se la whai. O lo mau ai le ai ngā tautai na. Swinga na. E le wha ia lai lo manatu swinga na. Le anga ua maua ia mea na e whawhaingo fie ai. Langa e le whaingo fie le whaiwa lea. Ngā luenga leo le whaiwa o tautai. E oi. O ani swinga. O aso ia. Po le ale lo roto. A umi ale mana vale tautai lalo. Tasi a pe lua ia. Ia na toe e lua e loi lunga e tu i le papau. A aso nei. O whao ngā e le ngata o le paupau. A ua iai. Ia le vaa le nae. O te le o manatua le leia. Ia le ingoa e wha ingoa ia. Ia. Mea voi e peni una papai. E fiata miti e nuti ona. Te le leo le lapisi. Le avatuai o loa. Ina i aua ne i pau o nā whaina lea. E la mea la popo ana. E whawhau ai lunga le paelo. Ia na whailo leo le ava o le afa po le manoa umia e aluma le tautai e mauru lalo. E o kamaranga. Whaingo fia e pe tasiare minute tau lalo le me whangotai. Ona o se mai a au. Lava le mana wa e whanai e tolu pe wha. Ngā ruangero lea. Po le lava la le mama o le meu ka whewhe. Le papa o alai e le tau waa. O le tangata e nofo i lungo le waa e ngo o le tau waa. Ia e le toi popore koe sau i kuri loa ma le waa lango. Le ae alu ma le mau ea. E whaingo fion koskoso koe le waa le i le paelo e tuu ia ia. E oi. Swinga na. A tonu o iei fwoi nisi swinga fau i nei mai tau. E se mai nei swinga na ui loa i le temi o. Fwai le tau tua i le tunu. Ma tilo iei mata i anga le au whango ngota i le ngata i whale. No noa ia. Tu umai lai le whaiva o tula whale. Swinga ua iei nei aso. Se tula whale la unga mai. Ai una le toto ai u lalo ia le fue nana wingo le mea olo ese fo ia ia tu langa le fanga ino le fue mo le toto o tu la fale ela ka kia ia ese sanga ai pe ola tala na matau ka kere iloa ia se kula fale ia so na mua ma taimi uma vai ela unga mai ngā le koko lai ku ia e ule le to ia au le fue are ele la fo i le tau e manea e fa matala ni swinga nei ia sina mana maanga e mana mai
A le manatu ala iai. Te lei lopo ai le tula fale mua na whaia lea tifinga. A ua kilo iai, ua kele lea kama le live e pu e mai. E unga whaka i ka ia kua ia leo le sko kele ai lei lopo a mafuanga. Ia tūlanga nā. O nei upua e pe e wa ai wha le mafau i le ni aso e tala noa iai. Le anga e pe iau na whai atu e whai ana i tangata e mala au mai i le messenger po a winga o upu se whai atu e se Suasua. Ia ai o lotala whanononga. Tanga le whai kaki fia maua po le hafo se la tau si la fia. Ai whaafetai ape a whai o whesiri moni mai ono e leo malama pe le isi la fia fo. Ia ai o a whai o se si tūranga ono o whanono lea. Tanga le whai kaki fia maua po lea se isi vaenga tā ua o lo ia i la tau. E peila o si toi ina le nana wala au mai. E masangia upia o masangi marko inga ngor wala au so mai. Po la so manatu ia le upure o le savini fa punu o manu. O te lei loa i le toi ina po fa alo mai ia lana ngangana. Awa o le fa afesidi mai ia fa aftai ngalo io e pia ona o matawina ma nino le lele tilo fa le mafau atu iai o sala fai ai e fa tase mani no itua o tu moa o la tu fa nga ina le ata mai na fa tautai o le tofu maulu ia a le totele ia ua fa nga le o fe palangi foila e ma isi lana vaenga o se asa to e maua o ni tautai la tu te fa nga ina o fe umi pe on sa waia o tatu tautai aso ma vai o le upulana fesili mai se to ina e pi e na te tau mate ina mai po le sabili fa pulu o le pulu foi le pe o se pulu ulu ia e pe o ia tangia tu ai la fa longo le upulna o lai anga ia le fa fesili le to ina e fa pe po le ale wingo le upulu le sabili fa pulu o manu ia sa wele ko o le upu o le ea o le fa ngaina le wingo le upulu le sabili fa pulu o mangu ea po sa vili e pe fa pena mai le skaili sia o ko inga lenga ia e wi ala ina utau mate po kulu kumar ko inga e kia ia e mate fa soa ai o te tapa fa ai se mai se me ngari pe o la kele le me dua kwa e kau de se me sa o tona o la o matu ai ia e tautua me se ngau mai ai ngai e le i alungi ma fo ngai nga mea ia pi o songe o le ua tausi a inga i nei ia ai fa no longo aku pe o manga ia mai upo kau kala ia ima e pe o ngona na to ina ia na o musuane fa nga tonu ta tia ia sil fanga mamana le tu o lo silfia ai o le upo o le sabini e le o le sabili o le sa a vi o le vivo le viva sabini fa punu pi unu fa punu o manu o le upu le o le sabini o le isi lea tau e fa Samoa e tau ia le loto ua fia o sabini fa puno manu la ngona o le ni tai ona manino mo le tai au totoa
Whaafeiloa in whatalo whaatua whaemisio na whaemausili. Whai ia i koe inga e le vale. E le vane o. Ioi. Ta te lo whae sia uo. Ko e pēa e whitaria lea tua po whaase e maika ika. Ia. Ai langa e whaiso ar karanga ko inga ri mission. Me ia ngau mai a inge e ri kai ango i ngā mea i aso o i Samoa. Ia au mai a inge o la aiki. Ia. Ta ilo iai. Ia e to e pēa. Ioi. Ia no whaiatura le toina. Ia. O ka koua whaiva o le anto whema iri ai. Le anga e o tele whaasoa whaapumo mo. Whatua au whaasoa e lunga o le malai o le siufonga o le tai. Nga ākane o rau koinga. Ma ia o le lei o rau whaakati. Ia. Ai le anga la o tele iloa po oiling o le afinisto ina le na te whaonga ina lana Facebook. Ia o te masaloa o whaafonga mai nau kama. Ia usi mai whaafonga ri mai wō ko inga. Ioi, o le savini, o se sile upu mau tua o le ngangana e Samoa e whaamatalaina ai langona me, langona fia o le tangata. Ai, o le mafua anga tonu a o le maua o le upu o le savini. E maua mai le toloa i a manu. Ioi. Tu lou la mal whaafonga anga le tunu. E maua mai tama manu. Manu whelelei. E leo manu te taai le lawele ele ma le vau. A fofoa mai la fua o manu. O lai mua leo la o le manu. E te pia o mea uma o le natura o mea na whaia le tua. E o fo ia i tātou tangata. O le tātou mata whaioia mātua, whato a whanawina se pepe fau, o le tausi o le tangata fau. O le ola fau o le ainga. E pita iane la ia vaenga o fuafuanga pa ia le atua. Ia manu voi e tate vai atua, lai fui lua mai longa winga o le mangu kange ma le mangu kamai whawhene. Ia o le tele o temi. E pia na o le tina o manu nei o le vai i se o whanga o ieita mai manu pe tasi, lua, toru. Oi. O le whatinonga na o le fia le tamai manu. E tātou te waaia i le teimi ua lele atua i lona tina. Ma se mea ai o i lona ngutu. Ai wha mamanga mai se tulo ua Samoa malau whaafonganga. Ai wha mamanga mai ngutu o tamai manu. E posi atu e le tina. Se vaenga o lana sa ilinga i whawhanga i lana whanau. O le whaatinonga na o le fia o tamai manu. E tau apa tāne ai apa au vai. O ina fo ila e whaataitai ai apa au o tamai manu. E whaataitai ai na ua langona le savini i o lantou loto o le a maua le mea ai. O le whaataitai ngā le nā e mafua i ana. O le taimi ua te tau aina atofa ma fofuanga pa ia le atua e malolosi ai ma whelele i roi mai lato. O langona fia e tawhiti, e le manofo le lei, e le tapili a paau, o le winga le nā o le upusapini. Ona o le whaapena o le whainga tā o upu o le maonga ngana to ina i ana mua. Punu o manu o le atoanga o le aranga upu. Ua savini whaapunu o manu. Ioi. O lona winga, o le langona fia o tamai manu. Ua anu atu le lantu tina ma le breakfast poli. Nā lava le taimi o le aso e lua tua e ma le mea ai. Maua lo le fia.
A le punu ai, o ako inga, ma maku inga upunga. O lona winga. E whata tau fo i le punu o manu. I le pupuna ane o le langona fia le ua savini ai. E ale nato ina bea e whaafonga mai. Le ua whaasofa na wai te le ato. Le anga o le tapua ina i o tato uso ia. Whaamasiona o Paul. Ia, o King T. Ia ua le vai atu i nisi. A o le atu no ua whaafongfong. Pia ona amatula utala ia te oile ua. O le malae lava o le si ufonga o le tae whau. E nutia ia tato mea. Ai oi. Ato no le naua e maua mai. A whaonga ina rai le ngangana whaafailaunga. O le ngā. O upu e alu i whaasoronga o la unga ia wai nei le temile nei le o ta ua wholosanga. Le vaenga tonu le nā e alu ai upu. O le ua kako fisila whae pu e o mangu e le upu e o mala. Pe voi la le upu le no whaonga ina tu e le whaafeilo ingo o tātua tunu i le amatanga. Le ua kako le lepa i malai o kokoa ai le o le vivesi. Iyo e. Ua savini whaapuno o manu ai nei, langona o le me ma le teme i whina ngalo ma loto. Ina ua Fetalaiga e mga tauso i fua e pe o le tala. Sila fioma. Vaenga ngā o whaasolonga o wholosanga o lau. Ai sa o le lei hao hana. E inga whai meriko inga. O ranga ki whaonga inga mere Facebook alo na whine. Ia o te longa ape sa vo. O re ko o kere i ora umai mua wha malama mai o wika fiolai. Ia na tatia ia. Paware mene te wou. Anga sala ilu mole atua i le. Pea o pepelo i sia uoto i ina. Ana ule whaingoi whaonga ina tua ma whailo atu. Rona suafa langa o pewa mamasa ni amastoi. E na amatao na mama futa malto ina le vai te mino. Pa ia i le a whangsa. Ioi. Meno o whaamatala ina atua i le a le na whangsa. Ia mare mafu angana puna i le mumua i whangsa. Ia malalantu i a tausin na i ta olsonga. Ia, ainga whaalongolongo mai, ma whaafonga mai si au o ko inga nare. Ia, e mara au mai. Ia, e peo i nāna amata mai na mama whtanga malto ina. O vaenga lana. E ma whai foi ona o tātou whapeane. Seua. Le ma whaititia langona o le savini le nei taimi. Ina o toi maua la mawhiloa inga ma si o tua whine ua loa aso. O ma na mawhi ese ai ai e fo le mawhuanga. Ia e pio le ua toi so o le tua le mawhutanga ia ua savini ia langona i le nei vai tau. Fia. Ioi. Ia o langona na o langona o ta mai manu. Ua le ngata i le fia. Ia au e pe ieni o lantou langona e maneta atu e lo lantou tinai. E mafua i peo na pipi i loto o mea na whai e le atua. E pe o le vainga le nanga i le upo le punu o manu. E longo fia i le tamai manu o lona tinalea. Ia ma le manua sosopo atu e le o lona tinalea. Ia na fe e ia lea. Fe e i le fefefe. Pe o le winga le nā o le upu le nā o le punu o manu. E le ngata o le fia o le amaona. Ua fia o koe fo ia kurkinga e le o sola le kinga. E le e lua kurkinga e so e mea ai mauange e se si mangu poa o ngā wakua ia lea. E le ngata la o tūrangana. Ia le nā tōnua. Ai pe ia la o la umātau le tusinga o upu kinti. E pipi i fo i le nale.
le punu o manu. Ia. E pe o tūranga na, e lua vaenga o le savini, fia o le maona. Ia. Ai e pe o le whaamana maina na, ma le tau whaamtala ina maina na, e le au mātutua fo i o le winga o le punu o manu. Ia ai ka kia lofa whaaranga i ko inganga, e le angai whai maila la tō pia, wā kua ko inga mo winga mongi o la ko menga whai. Ai o le la tau poe mai, i le nā vai tau, o le la tau whaalongo, a o tau ta tala mai le au mātutua atu ia i la tau. Ai oi. E peilae le ngata o le fia ini manuia ua maua. A o le fia i le fai'oa i mai e militino i le lofa. O ni sa masani, sa mafuta, sa fatasi i le tele aso. Ai te ia ua, pa i se mea ua motusi ai. Ai arua suanga rwa tele le soifuanga, te ia ua toi fatasia. E pi whapena le tau whamatala ina o le punu o manu. E alau whafonga mai. E pi kau make sense. Pi tau lata mai. Whaamao nia o tātou langona, tau sa ili nei ona po. Ai pe o le winga mautua na o upu mautua na o le ngangana. O lona winga, e mawhaiwhai ona o tātou o mai ai tātou. E ui ai na o le upu na whawhatu e to ina, ona o manu. Ai pāleni ama whetau i me whasotai mea na whai le tua. Mō i tātou o tangata. Ma mea ese na i whai. Se whauta fo i lai le upu lea. E ui au le upu e whai anga i la au. Na o au ina i tātou le tuspaia. Ai ma whai o lea o onga e whaonga ai la au. Ai whatatau ia i tātou o tangata. E au ngā mo i tātou o tangata. Ta mā manu i whawhanga i lea. Funga o la au. E pi tau whapena la se manatu e tau moli atuai, tau ave atuai ia le whaamana marama se fesoasoani. Se toi whaamanatu. Tu watu i lo whinangalo. O upu o le tātou wāwanga ngana, mā tātou waranga upu. E ui aina e ese vāenga o le nātura ma mea na whai e le atua. Na a matau no te tonga mai ei upu. Ai mō i tātou foi o tangata. Ia. Ai a se vainga mō i lātou ia, ai misa o tina ia e o anga i ngā luenga fo i e whaamaitemi. Ai ko urka māma le whangaude. O le ase langona i le whanau, mane tama. O sa vini ina ua, inga ua, mā ona i oro lātou tina i fua o apunga kau i e sesiki. Tāne ese mai nei rola na tā. Tūrangan. Tōngo e o maua i lātou le savini. Ina ua whaanoa noa ua le koe kongeki ma le punu o manu lea sa Fofogaina mai lātou. E pe o tūranga nā e ia, o le ulu sumare ono minute te aine le tūla e ono. Tātou pese le ni te mia, whaua ia le o tātou tatanoa. Mamanu mapaia lenea so apetai mafaamano wayamwa avea ia nole e au na tuai o mawe Samoa e a fina no iai
Fie whawhiwhianga o whai pese sui whiwhiloi. Ia. Whanofongo fie, fwoi whanofongo file mua ila ngono o tātou atunu ufo ili whianga iai. Ia ma tā whai o ese fwoi ili ne iaso. Ia, tāro sia ia o iaisisi o mūre loto. Ia whaalalo lo le toto mawalunga ma le suka ingai whawhiwhianga ia e ruatu. Ia e whawhilo e tuwa inisi o paanga masani ale ne o unanga mafta mai. Wai o tui manua e pe o na mafta mai talo whalama le ate o le mawhine. Alo so i fua Manuia. Ia, o le ua toi luas fulmoriwa minute o na tane o le tūlai fitu. O nanga si fongo de tai fou mai a pia e lo tātou tunu o Samoa. E pe ona o foi na mai e soi fuol to mai ta ia le lua a mesene Danielu. Ia e soani malosi mai le ni o nanga i le whaalau i loa ina mai foi o tala o lo tātou tunu o i le aso, ma le aso, ma le aso. E le whai ngofie, nana ia foi mata whai oi, ua loa foi o nanga lue ai, le foi to mai tae o le atunu. E oi, e ala i le awawina, tu whaatasia, ia ma fofonga tala o le atunu u. Iso se au nanga whaawalesi whaasalalau o lo o mawhai o na whaonga ina ai lana tautua. Whapena foi lana si ufongo le tai o fau. Ai, o le lango malo si mai la, le Paradise Supermarket and Stores, ma le Crystal Room and Board. Ia, o le nā ua mawhai e ona mo mōri sa o atu i lau whaafonga anga Samoa ia tala i lau lavanga ngana. E pe ona whita i tunga i ai le fwoi tamali o le atunu. Wa avea masui o le tātou wale si whaasala lau. O mōri sa o ina mai tala i o mea tutupu i le tātou atunu. Mōre no fusila fia i le tātou atunu o. Ia, tala la i o le au tō whaafonga mai ai. O le whitai tunga ma le lailoa o le whionga ia leilua a mesene Danielu. Ona o le alofa mai o ma le lango mai. Ia o le Paradise Supermarket and Stores. Ma le Crystal Room and Board. Ia, o si mai na whaafonga e tātou talai. Patala whātul si fongo le tai au fou mai Samoa ma nā tamua. O whailo mai nei le ofisa o suenga whaasaintisi a Samoa le Srosi vai lima. Le whaatalia ai o se mea whaingāru ngā whaapitoa e whao ngā mō masini Fetalaiga e whaamautu ai se soli tu la fonua se aveta avale o Masalomia le Suasua avale mtanga lunga o leo leo. Il pepa whaamtalanga mai le ofisa su e o tau mai ai. Le toe ina tau nuu le nā fo ifsosoani mo la tau ngāru ngā whaatino ai mai se ai. O le whaamalia ina lea o tāl sangato le ofiso leo leo i la tau masini o tā wailunga. Ai, o le mea whaingāru ngā whaapitoa lea. O lo whaatali nei mai Canberra Australia. O fsosoani mai ai le pūlenga o leo leo al malo Australia lon whaatupeina. E le whaamtalanga alo ia lava lea mai le ofiso le Sros. O whaailoa mai ai fo ili whaase e ane lea o le isi vaenga o la tu ofisa su e whaapitoa. Le molecular division i le isi tuwala. I le whaale sa whaao ngā e le whale mai o le medicine. Ai ua maua e le Sros mo la tau su e ngā whaapitoa. E tu ma oti lava a la tau su enga mai le ofisa o leo leo. Ma e talu mai le lua fesutasi na saini ai le ngāruenga fsosoania le Sros mo le mta ngāruenga o leo leo. Ono o mafua anga e peo le ngālu e whaatasi ina ia whaasaoina mai ai tupe le malo e whaalu i suenga e lafo atu i atunu i fafo. Ai o le vave o na mau le taunu unga o suenga pe a whaia i le Sros o le umilava o le lua va yaso e whaatali ai. Whaatusa i le whaitau masina e whaatali ai taunu unga o suenga e lafo i fafo. Male,
o le tali atu i le mana vave mai o le mtanga luenga o whaapasinonga i mta upo le mtanga luenga o leo leo i fia maua vave ai se moli mau po se whai unga whaamasino. Pei fwoi o na yaili tau sanga atu o le ofisa o leo leo i lātou masini manava po breathalyzers i le amatanga o le tau sanga. Lea, ua toi ina tau nuu me whai ngā ruenga whaapitoa e iloa ai le wha maoni o le whaitaunga mai masini manava leo leo. Ua whaatupe mai lea e leo leo ale malo au se talia. O whaase ina ai e le Strauss, ni tua inga whaalawa i tele ilo lato whaiwhaianga. E le whaatinonga o ngā ruenga abatu e leo leo. Ma whina mai, o lo ave lava la lato whaamua i ngā ruenga e abatu e le ofisa o leo leo talu mai le lato umalienga ua silia nei le se fulu tausanga o whaawa upea. Inisi o tala o Samoa le sia tunu o le Pasifika leo lo moli mawina le si iti ai o ngā ruenga whaapaanga. Ma fesosoa ni mai al malo Amerika. E ese mai ana fesosoa ni whaatupe ma ona tangata nu o lo whaatino ilo na apa mai a Samoa. Ai fola mai nei foi le atofa o se ampasa mo Samoa la vaia. O le taimi o le whaamantunga i Samoa o tuto tasi o Amerika i le aso whao iulai. Na fola ai le ampasa o Amerika i New Zealand ma Samoa Tom Uro. Le tofi ai le i se taimi la tamai o le ampasa o Amerika mo Samoa. O le isi vaenga o le sitia, o le apa mai o Amerika ilo tato i tūlangi nei le Pasifika e fo ntatala ai le ofisa, o le ampasa i le laumua o Solomona i Honiara. Ai alo fua i e tatala le isi ofisa o Amerika i le atu ki le pati, peitai. E le ifa ilo maia se aso mo le teimi e taunu uai lona ampasa mo Samoa la vaia. Ai mta upu lava leo le apa mai o Amerika i le Pasifika, o lo fina wina i fo i le teimi nei o na territory i le Pasifika, le te e atu il whaatanunga alo lato President Biden. Ia whaamawina o ngā Sami lata i ona territory, e whaalau tele ma ia iona o ngā Sami whaasao. Peitai, o lo te ia iona motu territory ai maise o Amerika Samoa, a wa o ngā Sami na o lo whaangota e whaangota ma lau mai ia, i le whalei ai tutuila, o lo whaamoe ia i tamau a ingo o Amerika Samoa mo nā tunu utua oi, o ngolo o ngalue ina le whalei o le Starkisi sa tala. O le apa mai lava leo le malo o Amerika i le Pasifika, le fo e lo fina wina ai le taimi nei. E se komiti whaapitoa, le elina e leo minerale o lo o ai o ngā Sami o si o mi ai Amerika Samoa. Ma ta ua le pule whaatono le Napolo keti u whai tau sanga o fina mai, John Wasco, ua toe lava ina mai amana onga. E ta tawana whaamalia le Napolo keti, e au fiai le whaititia leo le tau o le wila i Amerika Samoa. E whaamoe i ngā ruenga whaatino e pe o le whaamamaina leo le minerale, ma toe whaatau atu i whafo. O minerale nā e lo ngā o sia i tu aingo maa ese alua i ta vale, o masini o vaalele o vaasami o mea tau o telefoni, ma isi masini whaona pone i alui maa. O lo te ena e territory o Amerika le mana onga o lo lato pristene ia whaalau tele mai o na Sami whaasao, i o ngā Sami o mawai whaamonianga o tangata anu o le Pasifika. Ia whaititia le leilo loa wa whaangota, i le o mamao ma le mau mawai o penisini, pe o mamao ia whaangota o tato tunu u leisi le nā aunga o ngā. O pole whaangota lea o lo whaawau lava o na toto i Sami la lata mai i motu o polo mastawai, mō whaangotanga, ma mōli mawina atu e le fionga minsta, la o le mali atua pulata i vao le Winter Schmidt, i le mawea o le so a o tō whawhale tele o tato tunu u. Pasal launga lo awina atu le tato wafu papitoa wa whangota i nei sa malalo. Tai au nei se tasio tai au ta ua o lo pasolo ere ngā luenga whauau. Ale mta ngā luenga o le tuina atu leo tato pole whangota i o ngā Sami lalata i tonu o le tato watanu. Mai o leo wa tapena lo ia le ngā luenga le ofisa whainga whaiba. E watu i tai le o ngā Sami i le tuatua e whapipi iai nisi o pole whangota wan whangota ina e le paiema le mabano o le tātou o tunu o ngā Sami e lata po o alo. Pamoe moe ne uleva na pasala la watu i le paiema le mabano o le tātou o tunu o ngā luenga ina ia whawawina pea le tulanga titia le lei. O le whangota ina e le au whaiwhaiba e mai se tulanga uma le whangotanga te tonu o ngā Sami ta lata e iai alo te e pasi atu lai kiki le tua au.
Fa mo mo me fa ngaluenga nei o pole fa ngota la lata. Nei ma fa ona fa tupu tele ina I pea ia ma pingota. E mau e te tonu o ngā sami I alo. Ma por kalame nei o lefa ta tia e fa solo pea I nuu ma fionga uma lava te tonu si tato te no. Ma to fa tasi e tai au nei ma William ma le lato ofisa mai le pala potonga al Pasifika e mai Suasua le tato tanga bengo patuanga ma fainga faiba ina ia fa pipi ina uma nei me fainga bengo. La wai o le va ale la tu malpito na yo. La wai o malava tu langa na tape na ina pole unei. Ina ia fa ina le so. O le so la le la nga ye le tua piula ma le fa. Ia o le fa mo le so ina ia fa ina nei me fa ngaluenga. O ai lava le paia mal malu o tato wa tunu wa nga yo nga samia. Ale wata pena le leifa mo ngal tato tanga lenga ina ia maua le tulanga o fango tanga ina ia o fanga fatasi ia mafingo ta uma ia o ngasami mai o ngasami e mafai ina maua ia mafingo ta ese wale tanga ina le fai ba mo tamo tanga le gro la sona nafi sa papi na ifo ina mo tele sa la fai na tai vai ma le ulmuenga ia olo ngai mai le nei polo keti fa wa e fa pina pea tato pole la lata ai mai se foi tulanga o tato pole mamau e ai via tato walia ma fa mota la po Le sunga la aulion mali toal minister o fato anga ma fainga faiva. Ai tala nal si fongo le tai au fou mai Samoa Manuia tol mangon ne fo yaso. Ia, le nā Samoa. Pia ona whaasilsilatu. Ia le tautua fo I mo le fita o le neita mali o le atunu. Fionga ia le lua. Ia wala fo I le wha maninonga whaasilaina. Ia ma le wha ailoa ina mai o tala o ngā luenga o lo tutupu I lo tātua tunu. Ngā luenga wha awau, ngā luenga o lo whatino. Ia ma ngā luenga fo I ua uma o na fuafua ai le tino mai. Se te meo lumana I o na tapena le iai. Ioi. Ia. Ai e le ititi fo I le nganga whaaftai le nei fo I tamari o le tunu. Tusai fo I o lona soifua tutua. Ia ua mawhai fo I o na avea masui o le tātou wale si whaasalau o le si ufongo le tai o fou mai a pia I le taulanga o lo tātou tunu. Ia awana fo I le whaivalea o lo o ngafa ma le fo I tamai tai o le tunu. Ia wala fo I le whaamaninonga, whaapupulaina, ia ma longo puia di ilu tātou tunu ui tala o lo tupu o le tātou tunu ui nei aso. Ma tango fia nei tala mai Samoa. Ioi. Whaatupu manatu. Ma whai foi ono tātou whapeane whaonga I ei upo le tātou ngangana mautua, ngangana whawhaila aunga, ngangana whaamatai, ia na uma o na tātou whewhaasoa I ai. Ia, paingo fia I o tātou loto, na sa vini whaapunu o Manuia ia leo le langona. Ioi. Ona o le nei vai tau I le fau I le tātou mātauina. Ai mai se o loutou sila fia, manino I sa mātou whaalongo, ngā luenga o lo o whau, ngā luenga whaawau, ngā luenga whatino, e la tātou whainga malo ui na li ato se tolu tausanga. Ai fau I la tātou I loutou whaafonga ma sa tātou mātawat. E le tupu mua. Matawina I le so. Ia, le malo lo le ni minista o le kapeneta ma la tātou whainga malo. I le tau ma whainga o lana fo I matanga luenga awa se Manuia lau tele o le atunu. Ioi. Tātou
whaafonga atu ma sa mātou whaalongo i le temina le potia mai ai le ilua, le temi lena, a mai e le whaasaralaunga lea le whianga le minista e le ngā luenga o le ua whaatino i le tae ao o na le la. E lana whionga ma nisi fo i o le matanga luenga whainga whaiwa le tātou tunu. E le mala malama le lei, a tonu o sila fia ma o nau e lunga o le Facebook. E le i, o la e pongi sa Samoa, la e ola mauri, ola mauri o fale, ola mauri o le waa, ale po e mai au tafa le laivla. O inae tātou te manino ma tali tonu atili ai. O le tangata lava ua ta pena lona soifua a ua Samoa. Ai mai se le taungo fie fo ia vaenga ua wha Manuia i nai le ofisa o whainga whaiwa lo tātou tunu. E le wha pia fau fo i le vaenga o le wha pi ina o pole i o ngā sami o lo tātou tunu. O le wa ona whai. A le whato a maua ni ata, maua i le wha fofonga i ni tala, e tusai o ngā duenga ia. Ai oi. O lata i tā nofo mo ta ma fau atu. O le ta mai o le pole. Ai ava pe ka iko se pole la po a foi e pe o pole ta wai va te tele pe a fai o lai o atu o lai kumure wafu. O na o lore taula mai tai ia. A fa pe o uma pole o le atu nu e taula i va. Io ngana fore o le ina le kaula o le va a la ko we maua. Ale o ta tilo atu nei la iata. O le sila vaenga matango fio o le whaalawi loa mai o ngā luenga whai o le malo fau e peo nei. O ka kilo, o le whaoringa o le mea whai o le uto. Le uto le wha manua i lunga le upenga. O le whaoringa wha penga. E alana ese mo le sei pola kapi onga e pei e mutu i nā ia au tafa o le poli. Mea le tā ua ne o le poli. Ai pū e kuia koe le maia. Ia o le pola kapi e pei ma ai fuanga le oka. Onga e le pū e sawa i fafole ea onga le puka le ma whai se tā no. Ale ala o ka kilo aku nge sore e pei a o le suinga o le uto o le mea o le upenga. E o pea. Al siltela na o lo tupu mani mau. E whaafea lana. Na mau i lalo. Ina ia wani ta whea. A o le a fo i se maa losi o pole nei. E maa fuai ona tō sina i ai. Lea i e wha moe lea. Ina ia whaingofia i e le au whaiwa. Ma le au i ngā tautai o lea tunu. Ona awane i umi se teimi e whango ngota e le ngā taifale. Ngā ngā kua i au kawha pe, o le si whana whesile le utalina, te tau na wha manino i se teimi. Po le a le mamao ese, mai le mea o lo o peo pea ai le pole, ma taula ai le pole. O le e mawahia, pe a kua se maila ese mai le pole, i oi, ia ai amatalona, maua e la ai ngā tautai ma le au whaango ngotai. Matango fie. Ma nei o fwoi le li poti o tātou maua ma le tala. Whaafie loto. I oi. Ngā luenga whaau, ngā luenga whaau. Le ua whaatino. E lo tātou tā ngā luenga. Ia. Mātau ia i le pō mawai. Ia. Sa i nei le au nanga le sifonga le tae fo le fianga le di minsta. Ia le ala po e le kai au. E alu ia ala tawa ai atu i le ata. O le leanga le tau. Leanga le tau Samoa e ti munga le tae au. Ia o le au ngala o vaenga ia. Le ua tātou manino tuai lai fōringa o le meo le pole. Ai whelanu lanu ai. Ese lanu. Ia. Masalo po o ia tate musua e tala noa i ni. Ta mawhau atu i
I le lanu wa i o lanu o pole ia pe a fai o mea la i o pole. Ia po le ase fisota inga le lanu e mafuai ona lanu wa i ese lanu. Ma le susulu o le la. E tainane fo o le apo mai lalo i kalave o le alititai. E le mai loa tūlanga masaloa o le amanino le leita tau ia vaenga. Io ai matango fie le tala. Ia. Fata sia la ma nisi o tala e peona mai. Ia ai le iti lenga nga whaaftai le foi te mali o le atunuu. Ia o nana ngā luenga e peona o tātou mawai le manino atu i mea o tupu mai le tātou atunuu. Ai o mawhai lao no tau whaafafonga mai tala e peona o moli atu i lau tau whita whaafonga e le whianga ia le lua i le nei aso. Ia ona o leanga le leima le langoranga mai o le Paradise Supermarket and Store. Ia ma le Crystal Room and Board. Ia ona o leanga le leima i o le foi tamali o le tunu. Ai whaafeila i whaatalo whaatu fo i nisi o le atunu o whatoa mafuta mai. A lorso i fo Manuia. Whaaftail whaatasi mai e ngata i lea. Ia ona ia mātou sponsor se peo na lango mai. Ia i le au nanga whaiwhai pēr si ufongo le tai au fau. Ai o le ngā patia ma le soifua tautua fo i e tamali o le tunu. Tama whanau o le tātou tunu i Samoa. Ia ua mawhai e ona tino mai ni alantu o unanga wana fo i le nganga lea. Fiau ngā mo le tātou tunu. E uia ina o awala wha pisinisi o lo o wha amari e ina matali e mana o le lautelenga o le atunu. Ia ma maua i fo ina i se le ni e tausia i o la tau ai. A o le vaenga o lo i tua o nā manatu. O le anganga tautua. So i fua au auna. Ina ia tali le mana o tātou tangata. I nei atunu o lo o tātou no foi. Le ngata voi la ia tamali o lo i nei. O lo avea ma sponsor nei o unanga. Ia a o lautelenga foi o le atunu o tātou Samoa. O lo o iei foi le leina lea. O le whai o lātou au unanga whapea e alai pisinisi. Tau tua i foi tātou atunu i nisi o atunu o le lalolangi o lo o tonu no foi. O le ngā patia la i o tamali o le atunu o lo iei le o loa Samoa le nā ua tā ua o le Paradise Supermarket and Store. Ioi. O lo o whatautaia ma puleina. E le fionga ia le atuivo ali i Kristo la so au. Ia o le taitai fo le nā o le porkalami o le manua tele. Ia pe o nou tau mai mua mai ei ma whaafafonga mai ei a soluru taitasi. Ia. O le whadaoloala nai te tala mai le asonga fua. Se ia pa ia le aso wharaili. Ia atonu o leo toi pōma le ei lo tō silafia. Ia sta mai tai lotu tele. O lana e kalesia. Ia e a matalana sapati. I le ngoto ai o le la o le aso wharaili. Ia o le mafo anga fwere na. O le lenga lue o le tamaita ia le atui vai le aso tōna. O na o lana sapati. Ia whato ato e te tala whai to o le Paradise Supermarket and Store. I le asonga fua. Ia a o le o loa lamba e whaamori e ina ai whina ngalo. O nei le ngata o le itu o me tau lima. Ia a wā le itu pāo tamaitai. Whapena fo ia lii. Ia ai o vahenga fo i e whaamori e ina ai. Ia le ngā lala whietau mawha o lo tātou tunu. So se vahenga la o ngā osi ai tau mawha. Ia o lo o maua fo i le au nanga le Paradise Supermarket and Store. Ia ma vahenga umae mana umia. Tau mawha tu apa. Tau mawha tu aisa. Ia o tūlanga umana e o lo i tutonu o le o loa lea. O le no fuanga pe a whai te fia siasi iai. Ia
o le tuatosi numela tolu tasi West Lincoln Avenue i le aio Anaheim, California, i valua malu o tasi. Tuatosi le nā o le tolu tasi Lincoln Avenue i le aio Anaheim, ia malana zip code lana nā i valua malu o tasi. I monisi vaenga e fiatala noa tile i pēa i le tamaite pule o le whale o loa. Ia wala wane le numero le telefoni fitu tasi wha 553 malu 5 fitu o. Toi whaafonga mai o le telefoni fitu tasi wha 553 malu 5 fitu o. Ua le ngata lai le o loa ma le pisinisi le nai e whaamaria i nai whina ngalo tangata o lo tātua tunuu mo tāu mafa ia te nane fwoi o mea tau lima e teu wina i fwoi le tupao tamaitai ia te nane fwoi o le tupao ari ia a olo ia i fwoi ona maota e whaapitoa mo le au mātutua le au senior citizens i lantou ua maua i ngase i nei aso. Ia ele na o le au mātutua foi ai o iei lau foi tangata tala vau ua po ia i mai o nei aso ma nei ona po. Ia pea whai o tau sā i dia se nofuanga e nofo le iai o lo iai la maota te tele ana le afionga ia le atuiva o rii Kristo laso au ia mo le wha moe lea le leile tau singa le leile wa ainga ia ele ngata i lea ia o tāu mafa ma o le free meal le tae au au auli ia ma le afiafi ai te tongi alau port ia tu sai o lo ta oto ai ina ia ma whaonga ina fo i le anga le lei ma le tō mai o le tamaita ia Kristo laso au ia whianga ia ma le wainga o fuala au tūlanga umai au ngā mo le ngase ia o vaenga nai mafu ai na mo mia pea le au unanga le whianga ia le atuiva tu sai o lana tautua. Ia o se tasi fo i o tamali o le atunu o lo o taiulu i nisi fo i au unanga a wā lo tātua atunu o le nei atunu o Amerika o le life insurance o tā o le first financial security i o e malalatu living benefits na ia whaatasi e mar cash value. E fuafua la mai vaenga e pe ona OCI se madienga ia mo taiulu fo i o company insure la to living benefits la nai mawhai e lama ona e whaongaina lau se eleni sa tipi ma tutongi le masina ma le masina ia alo e soifua pea e au noa ma se toi tapa mai i se tutongi i oe mo le mawina fo i le whaamana mara manga e le songa fo i le ali pule o le company ia o whiana fo i le lifa i ai le tutongi na o ia pete anga i lau whaama mafa i cash value ia o tūlanga ana e whaingofi ai ona e tapa i se tupe ia e le ngata o le living benefits a o latu cash value ia mo whaana lawe whaafose i tupu mai ia mo i lantou fo i o loo maua i ngase tu mau ia a le leiona e tonga fitia ma e wa ia la vai o e lou ngase ia te anga wa la vai e leo i le whiangainga ma kampanila e le aise manatu fo i le e se inai o e pe le talia oe si vanga nā lava ua makua i o ai le suenga fo i po le physical examination a kampanila i o maftianga ia ona ia leo se manatu whapena ai mo i lantou lava o lo o le lei e ui na maua i ngase ia e mawhai lava ona e anga waa ia i policies a le company o le first financial security
Te langa ia mata whamara tami whatilua, no mela o le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu, fitu tolu rua, ia te wala awane iai whatalatala noa mo nisi vaenga te tau aiona mana malama atili i le uaunanga le First Financial Security. Ia polo na tausi a Sherry Fatilua i le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, whaono whaiva. O whale o loa lava o tātou tangata a wāre whaamari e ina o taumawhitanga wha le tātou tunuu ia o le company le nā ua tā ua po le whale ainga le nā ua tā ua le OCI po le Nissan Store ia o loo i le Ayo Garden Grove Boulevard ia mo tāu mawhawela ia po o Bake Foods ia e maua ia solua uma se ia o i le asoto nai o lona winga la ia o tuainga whalawa wha Samoa o panipopo keke puaa German pan ia manisi ato i ngā pani ese vaenga whapena ia e te maua la i le OCI po le Nissan Store ia ma isi tau mawha vela e whaamri e nei lo whinangalo ia e mese lama i asu tō nai ioe ia o le telefoni fitu tasi wha 5 iwa tasi 5 o iwa rua ia e te tala noa ni iai ia pe a whai o fia oka ia sau tau mawhatanga toi whaafanga mai o le telefoni fitu tasi wha 5 iwa tasi 5 o iwa rua le numero o le telefoni ia mo tau mawhatanga pe a e whinangaru iai o le tuatusi ia o lungo Carway ma Garden Grove Boulevard Street iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard ia i lungo Carway ma Garden Grove Street ia e te maua iai le OCI Polynesian Store nisi foi o au nanga ia o lo o iai a tatu tama whanau o le katila po le whare ta avale ta ua o le Aaron Dodge katila ia e le Ayonoko i California nei. Ta vale fou ia ma ta vale fou ua uma ona whaongaina used cars ia a utoi whaaleleia ma toi whai whaaleleia o lantu wafi. Ia o i lantou la o lo o lata la tale i Noko ia po North Corona ia whaasota iane le li o Brian vai li lei waalelei lima ia mo whatantanuanga ia pia whai o fia maua sa u sipi ia o lo tuainga o le Rams ia o le Dodge ma Chrysler ia tuainga ta vale na o le Dodge i le katila le na ua ta ua o le Aaron Dodge katila ia wala wane i le telefoni lua tasi tolu valu wha o ono lima ono ia fesili mo le li o Brian va le le lima ia e so sani malosi mo se va inga o so ta vale ia pe a fai te fina ngalo e va ai so ta vale fou ia e le nei vai tau a o tato ia pe ai tulanga yo o nanga o ta vale ia o le isi lea ka tila o lo langorang malosi mai pe le nei o nanga o da o le performance o lo sei io o sia li ipo se inkia ea e leo se tangata nu o lo tātou o tunu o Samoa ia ai o se tangata e lot of Suasua ni tele mese langa i o tātou tangata o le katila la lea ia e le amana ia ina pe le talia ia pe a e o atu e va aisau ta'avale ia pe a fai le aini o credits ia pe le anga fo o credits e le ai fia lama sia li pule o le falta vale lea au ona ma Suasua na te le amani ina pe popole ia pe a watu whapena e le aini o credits pe le lei fo o credits tūlanga e mana mia ma
tariaina longo fia il finangalo o le sunga le li pule o le performance o le seo ia pe a iai sau bank account ia u tupe o lo teu se fo le tupe io ia o se ri la pe ono ta ua le o se Samoa ia suafa ia ike po aiki manda ia ma lona Suasua sunga ia George ia maua lai le numero le telefoni 5 ono iva 5 ono iva selau telefoni o le ofisa te wala awane iai 5 ono iva 5 ono iva selau ia po le telefoni fe avea i le mo portfolio iva ono tolulua ono 5 ono tasi le performance o do sale i le tasi 5 fa o East Wheeler Boulevard i le Iowa, California iva ono o tasi. Ia, o le isiale ni vaenga o lo tata longo ma se fau atu ai pēle ni au unanga. Ia, ona o le anganga fo i lea o le a ua manuia ai i mātou i nei. Ia, te tau fo ona manuia ai utou i nā. Ia, o le vai o le Asia. Ia, o se vai e la vea ina mai ai tātou i le mawa e ma le onga fo i o mai pipisi. Mai le pipisi le ni mai tau. Ia, o le Asia la vaia, o le Asia Redux, e na te le wha malolo ina pe umai se mai. Ngā luenga la mai a le Asia o le toi wha au laulaina mai o tātou sales ua mātua ua mamate. Ia ai o le toi fuata ina e le marosi o le Asia ma toi whaatūlai mai le sale ua mate i tutonu o tātou tino. Ia e mawhai e ona maua le marosi. Ia e tau whaasanga atua i le tele ma le anonoa i o mau mai i le neiva i tau. Ia e ui ai na tangata a ua tātou masani le nā tūra o mea. E oi. E longo fia le me tangata e tele le tupe aruai. O se me pita sili leo nā o ngā mata ua mo le soifua o le tangata. Ia. A fia maua lasau Asia i le nei vai tau. E mese lama i Amerika nei. Ia se i whaafsota i ane. Tamaita i a soli ulale. Ia e le telefoni 5 tolu fitu o ono rua. Ia, wala au, whaafsili, whaatalanoa, ia le whalatua ia soli ulale, ia mō sauwhangu Asia. Lewa 8 minute te ai nei le tū lai fitu, ia toi whaafeiloa i atu, e le ngata o nai amatu sponsors, ia a o le lau te lenga o le atunu o e pe o na wha tasi mai Joey, tupu muri au, kai fo Alessana, po kai fofo, ia, kai fofo Alessana, wa loa se fuiva, Mel se tua tusa ropek le sa tele, o nau whale tolu, sa Fetalaiga, sa ilau muri pola, ma rol soifo Manuia, ia whaftai lutu whatasi mai. Pasene tae whaaptoi nā tu mo utou whatua ma whatamai.
Ia a o pese mai la le ali o puni. I wo so fo alo ta fia pese. I wia na le ilo le o pe o le leo songa ia puni mo fa fi fianga puni alava. Ia ai tonu ai au ngā fo i sau pese. Ai wo o mana tua i le nite mi. O le ua e wia ina te ese la titi mai tūla o le aso. Whailunga ina mo le soifua tului. O le whaatonu fo e o le ni au nanga. Ia ai o loo iai ai piriota ia. Piriota ia o taimi. E le matua i mamau te le atu le luas whai tūlai ato ai le aso. Nā ulia manuia mai ai le aso na soifua mai ai. Le sunga i le o au Suasuani. O le whaatono o le ne o unanga o le si ufonga o le tai au fau. Radio Samoa, USA. Ioi. Ia. A o le susunga foi i le usua de ia le male tua e te nane foi. O le mao pua nā whanua. Ioi. Le anga e tofe i pito o le tamaloa. Le sunga i atu i le epa, sua, whawhetai li o sua. Au dia mai lo nā soifua i le aso ana nafi. Ia, happy belated birthday i la uwhionga i le ali whatonu. Ia, ai ei seisi o tau e fia pese mai lau pese ane ale i le meo lo e iai. Ia, ai o le ausu le tātou pese. Ia, o nā o sina vaenga e whaailoa ai le anganga mori ai se Manuia. Ia, au ni alo whaanga foi. Ua le ai ni mea whaitino e whaatino ai. Ia, o le loto e vivi. Ia, e le tua o na o le soifua tului. Ia, mo o ngā lofa. Foi pere malosi. Tino, ma fau. Ia, te nane fo i a wha o Sofia pēr mo i ngā ruanga. Ia, e la le nganga. Wā le tautua ino le tua e ala i whaivo le kalesia. Ia, te nane fo i le ni la o le kalesia o lo tātou ngā rulu e ai. Ia, te nane fo i o ainga. Ia, ma lo tātou ainga. O le whaatuatua i le tua sa mo o tasi i lo tātua tunu. Maua pēr wha manuianga le tua, ia awa le whianga iei ma whaiva o lo au auna ma punu wai, ia wā lava so tātua taua ngā ina, ai mese lava i lau sunga. Ia awa le tua malana whi au le soifuanga nei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tai. Happy birthday to you. Fia oilo wa so whanau. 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 Hip, hip, Ia. O nai mo ngā lofa ia. Ia ma wha manuianga e vea ai le deo pā urua o soi fuina. Ia ma sui o tātou au ngā ruru e whatasi uma le si ufonga le tai o fau. Ia e pese inai le pese mo le wha mantuina o lo wasoi fua. Ia. O le ua sifuru ma le 8 minute te ainei le tūlai fitu. Toi wha awa watu le tātou o unanga. E pia ona tātou iei pia i vaenga ia. Ai, o le ua tilo atu pe ua leo toi telefo isa tātou teimi. Ioi. Ai ei nei vaenga o te manatua ai le upo e whai le tūlangi i sa sae o le motu. O le a o le tā ua le fioanga. Ioi. Le anga e whaaloalo pea. Ai ei le upu o manatua i winga ia o te tupu mai aso nei.
Ai mai se ai le whaamasinongo sia li I lea, le fionga ia, ai le ingoa matai o sia li. Tapuloa. O se suafa o ngā tele mō Samoa. A manatu ia I le tuli loa ina, e le au tau a tuna mawhata, ma le atu Samoa o tonga. Le isi le tangata tau ta ua le ingoa ina. Tapuloa. E ui aina maliu. Fasia e leanga ua a vea le nau o le ita o tapuloa ma sio nauso o alo le tui atua. Pau ai o Samoa na o I tulatala ai na fasia ina e pe o le tala le atunu. Ioe. Na fasia ina tapuloa ma sio nauso o le manatua ringo. Te manatua sistemi. O faisi mau atu o le turi loanga a wai fai mai le tala o le tangata na so atu iai na tangia wewe ina o tau atu ua whao mai tapuloa ma o le ali o unu masoi. O unu masoi o le nefi o le wari I o kunga mawhaka. E pela ua o I tūlanga nā. Ia le whaamatala ino se vaivainga fo. Ona o le suafa e tāua. Olo a vea pea la ma suafa tamali I le atua e mese le fianga o zeli o malele. Lea la e suafa mai ai a tapuloa malele paulo. Ia po o king fai popo e pe ona lausi la fia I nei ona po. O le tangata fo. E a tangia tuai I ona winga. O le tuai ngā loto ale pe ona iai si ona ankona na fasia e tonga. O tangata o ainga. Tangata e tōle loto. E le fefe se mea. Tau te mori mawina whatasi mā unei le nā winga o king fai popo po le fionga ia tapuloa. O ia lea na matua I amatai nalo na le fefe tau tala I le mea moni na ia iloa. E whaali eilo na le fia I winga mata ngā o le toi ina whate alele. O tulata la e ina I tai ngā lue. O tai ngā lue o le ngotonu le nā o le nofuanga atoa o manono uta. E peila ina I tai ngā I tūlata la I tai ngā lue manono uta. Ia na le na taura I le wa au tonga. Ia na maliu fasia I sia li uta puloa ina. E whawhelua ia tu ia sungalu leota. Tonu manave, talofa lava, malo brada. Ia, whaaftai tele a tupu muri au tu sai fo wha manuianga mo le soifua. Ia o le sunga ia tu ila epa. Ia e pe ona e sau noa iai whaaftai. Ia. A ma fau atu lai tūlanga e pe ona iei le whaamsinongo sia fo tamali o le atunu. Ma lo sai lau mazalo e te sino fiele lei fo ino tai tatu puanga ina ia ai whaaftai o le ale me o whaapea ina whaile tamali o le tunu o mana tu ai le upu e whai o le upu e leo se upu e mauai e whapea ia o se upu pe o se upu whauraula, se upu whaamu. E whapea le upu. O le mautalo a lai fue. O le mautalo a lai fue. Whapea le tala o le tangata le o lai fue. O se tangata au malosi e ngangau le vau.
ele e onge mea ai i le tangata le malona ainga. E pe wa vea le tele ma le lau mafola o whatoanga le tangata. Talo, ofi, o taamu, me se whapena o na o stangata e fie ngalue. Le i mamau tune foi o la songa fua le no whamatala i nai nisi foi o upu e whatatau i tangata ngā lulue a uola so na whai. E pei o e tulou whai a ia fio anga o e whasino tonu i ai nei pei o le upu le nā o le anini a vevai. Ia o se fio anga e whapea ua alua le fie ngā lulue manga ngau le vau te tō i lalo ia mea ai. Ua pe ua ngalo ai i la tō le whaitawina o aso. Ua o lama i le aso sā ua aluai. Whafua se i au ngā pupunga nge afi mai mga vole lele. Mo a tō le fio anga. E si vanga nā ia la ia fua iala nā e lua o anini ma ave vai. Ia ngā mamo e alea whai no nofo fie mwhai ala tō fi au. Mare manatu o le alea whaina i lātou. Ia, ai aroa. Le mika vale o ka angingi ma avea vai. E kei whai au koe makalkala i fui al parpala e sa sao wha Afiane ia. Le te yo, wha umatia, wha toanga. E sa wha pia fwoi la tangata avea vai lātou ia wa wha sawina i lātou. Ia ore mea la vetasi. Alai mawai a upu napi, upu wha aulaula, upu wha amu, upu whai. I se vai ei. Le leua angingi avea vai. E wha pēnā voi la le upu lea. O le mautalo ala i fue. Le anga pe wa vea le tele o tāu mawhai le ngā lue mālosi o le ni tangata. Wora ai uoi. Ioi. Mo le iso na manatu e whasoa le tamau ainga o le atua i nai tangata vai. A ua manatu ane ai o na lai fuea maluna ainga i le nu atoe. Ua musu ai la i winga fo i e masani o tātou Samoa le Samoa. Rale mea nao iai. Whai mai e pala ai tangata e la asia i a ta whawhanua o le tangata o lo o laiana toanga. Ona o le tele o meo sui o lo iai. O aia meo sui a li soi foina. O mai lei. Mai lei e la vevea whano e le soi fua o tangata. Ioi. E le ngatala o au tawhai tua oi o whanua o le tangata nei maisi ainga o le nu. A o to tonu fo i o lona lama o lana lava whatoanga. E te tau solo aile anu o sui. Po mai lei. Ia. Ona mita vale ai lama le o lona loto. Muri ane. O se vainga pito i sili o na le fia ola i lai fue. E pe o leo se vainga fika loma. Leo se vainga manualii. O manualii. O manu na o le vani monimo. Manu le ea. O mangu e aiso se mea. So se e o i tino manu pepe. Se vai ane le whawhanganga. E le ngatala o manuali. A o pua a ai vau. Ioi. O le whamatalanga. Mai ele i umia o no so whaia e vai ngā au. O le vau mo le vani monimo. Ia le whatoanga lai fue. E mangifi a koa o reise mea. Ia o se vainga e pi e maalia i tangata. Wole fea lua i whawhe te fete tau au ma ne e vale whape na au ia e mau mea i le nu. O ia e au marosi e tele tau mawha. A o sea ma koe vaia o fea lua i tono le nu. E whai la mau. Ia. Ai e maua i le mau kaloa raifue. Pea manatulai mei e tutupu mai se li o tapuloa. Pea whapena.
A o le me whanono ai. O nei e wa ai lo loto I maftianga o wa le me monia. Ka kai kore loko. A tonu wa whaafonga uma le to tele ma le lau te lenga o Samoa ta ape solo I le lalolangi. Ia I lana live fau a leo. Talo fau so. Se whaamalulu atua I le paione atunu ai leanga o le whionga ia amitua na I senga le moe o se usofo I atea. Maola whaatasi mai talo vau iti. Ia o le mai loa tupo mua o foi natulu so I foi le ngaruenga le tua. Ia ina ne I le maua atu. E whaftai tele au so. Whaftai le o le nai maua na wina masina so I fua. Ai alofa tele atu. Ai alofa whaailua mai pe a whaiua. Pale le so I fua tau mwhai. Ia e ala le ngaruenga le tua ina ne I o le iloa. Ia ona whaatamala le ma whale tonu. Ai moni ale ta uso tanga ia. Ai le ta I whale. Ai whafte tele lava mo le langolango mai. Ia vaenga ia e pi manatu iai. To ai o le tautala ma le sau noa mai le whionga ia tapuloa. I lana live lea whato a whauneia. Io ai o to tono ina awai pia o tangata soifua uma. E tau mawhai lava ina ia malolosi mai le wsanga inga. Ai me ia neana tangata ia isiona pausisi. Na ia leo langona whapena. Leanga ai se tangata soifua e na tele langona ina langona na. E lea I masalo I isonga se isionga piko I se isi pangeka po Pluto po Mars po. Ai ese le toa malio si ali o te puloa. O le vanga pito sile o na o maia mai le live le te puloa. O le whaalinga o le amio tonu. Langa lena longo whaafofonga Samoa I tana ave mai le atunu. Ua ave le polo inga ma le talo sanga le ofisa o le loia Silia Samoa I au se talia. E whake ke ako karapaunga se valele ma. Wato e whaamasino ina I tua inga ma mea o lo masaromia I Samoa. Ia le utatou maua I le whaamatalanga ma lele paulo. E le ise salupe asa tofilani o nei le so o tutura I eseli I toi fofonga ina o le aso I uma iai le tolu masina na tu avanoa I le whaamsinonga o pe o vahenga na e tangi u ai le nganga o le male loto o le fuitamali o le tunu ua whaalau meita whea o na whaatino iai le pa au winga o le whaamsinonga Samoa. E se alava. Ai amanatu ia I la tauna. E uia o le whana mai I a tato wa ai atu I mea o lo tapena I le atua e mawai. So o le mautalo ala I fue. Sa whewhewa ia ma le manatu. E le ai a nisi vaenga o le langi ma le lo langi sei ti ai o la tuolang. Ai anini a vevai. Ioi. Leanga o lea sa wha apea lava e lea whaina. Ini vaenga o le soifuanga nei atangia mai ei o soli se tula whono. E tau pule leanga ai la e wha o le sala I se isi tangata. Ale sa whewa I. Ioi. Sa iai aro la tu manatu o le alea whaina I ni poponga whapea. Ale o tono ia upu mamoa ngana le atunu. Anini a vea vai. O le mautalo la I fue.
Fea lantu o e tele sa mita i te miu mawai. Le woso fa ia e au tau o mea na fina ngalo le atu e oso fa ia. Ngimo. Ai oi. A o ia la ia le tuluanga o le mea tono o lo o. Sa unoa mai i pea le atamali o le atunu. O ia o le tangata mama. Talo fai. O le mea popole ai. Ina ne iai se mea misi to tonu le ofisa o whaamsinonga Samoa. Te whanau noa, ina ua amai le talanta pulo. Ua whiu e tuli le lo ia no me le tasina manatu nei le malo. E avatu e tūrai mo lona whaamsinonga. A le teimina a ninga mai e fafo, le lo ia lea ua tofia le malo e fisosoani i le vutamari o le tunu. Senga o mai a ia te italangona o le savini whaapuno manu. Ai sea. Le angai moni ai le upulana tau tala masau noa mai ta puluana nafi. O le isi leno meratasi o lo ia a Samoa. Fua iai iana keise sua uma. O tele mai loa pe iai se whaamasinonga na tū ai le nei lo ia e le Manuia ina. A mata mai ai mōri anga tōru se lau mō na tupula lata le wha se lau. A le sunga i le la auda le male tō lo brother, minister, o tā ua lo suafa o no tūlanga i tau, wha pula i mata upu. A mata mai ai na. Eo tele mai lua i tua tūlanga i pina a mata na follow up i mea i vāinga ngā. A mata mai ai ina o na nomela tasi le ngora. Ma se tasi fo o te mai tai lo ia sa o la tō rua. Se ia o mai lawa i whaamasinonga e mano ni mano i le teimi na ua mawai whai ngā palota. O le mea lawa i kasi. Ia. E ana le teimi le ni. O le tue whanono ai. Le anga na tō fia loe le malo, ma wha ila mai le wha whafonga le sia fo i tamale o le atunu. O le ua iei le lo iango merkasi Samoa e tau a vea lau wha amsinonga. No case. Ia mata ofia i nare ko fund me sia le utapulo. Ai sai le fina ngalo le ni tamali. E sa ili ane sana lo ia i fafo mai o Samoa. E sa, wa iona langona le whatuatua ina ma ua le talitonu ina fo ia. Se lo ia le atunu. Moni. E uina e le o lo ia uma. I le tātou mātau ma le wa ai atu ia e whapena. Ai pēla. Wa a vere keisi le o toru tapuloa. Ma me ua tu fesile i fo i rare mafufau. O isi a fesili te tele a rele. Ai se a lava i le neita mali. Ioi. Ai o le isi le ta mali i sa va alua ma o la pi temi o mawai. Whaali mai la tunu o mea ia pia sa whai le nā temi. E a o la pi e koreki o mamai le ngasu i sa sa e se sifo mātu ma saute i tu tonu o le upawhai o malo. Ai a king whai popo e wha. Manino mai le isi tu o lo ta ua o se le whiau. Ai se a ua whai e whapea. Ai a manatu fo ila i lo ia ia. I o lo ia le ele manatu la tu te tau malo si a wā le tau mawhainga le malo fo o lo ia. A le wha amsinonga rea. Sa ta mo olopa. O le ala langa i lunga. Mea ua lewa o na nofo pongi sa i le atunu. Mea o lo tānu mai la waila lo. Ia a whaila o le ua manatu fo ila mai alo ia. O whea o iai
Ia whasaralaunga e sau mai le official lawyer sile le tunu. Mo Australia ina ia avatu tala paunga i Samoa e whamasino ai i mōrianga o lo. E pila e tawatangia mai nai. E fo isina au pongi sa o lo ne nefu mai ina. Pe o lo ngale mulemu mai se me inga. E le umalo le le. Ewe. Talo fai se foi tamale o le tu. O tiara le loto le pese na fai uai le. Pese su le veta. E fa pea upo le pese o te le finau. Lea li ie ina ua o whaalongo i lau wala au. O tia ia leo lo tanafi. O te le finau. Ina ua o whalongo. Ua e wala au. E sele mani o le pesena. Fili e le li e. O lai to o malia luna ia finangalo. A tonu wa iai fo ile malia luna loto a totoa. E alu whape tu lai whape ilu mo le whamsinonga. O le lo ia no lanto pikina mo lanto fili na mai la vea ile nei ali. Le ai. Pea ona tala mamai wha mamai mai le li ana nafi. Tolu vai aso o tultuli. Lua vai aso o tultuli. Ai ana le loa e le loia no me le tasile na watu e le malo. Ua laka le aso e toi tula i e king fai popo i lumo al fansino. E le kali aku i ke le fongi e sili. Talo fai. Ua uma fo ilo tamao mita i le loia. Ai lua tu. Fai le fesili. Ua e salamo. Ua e sauni mo low sentence. O upungang kaukala meisili. O lona winga. Le ai masana ngalu engan tapena. I le talo sanga i le urua i taimini tala no ai ma. I le fina ngalo tapuro e to e pili le keisi. Kari io ngimo no. Lua vai aso ato to nimo. Peia ona maua i le laiva si ali anafi. Talo fai. Sia u fai i whapea. Esa whapea ta ita o le ala langa i lunga. I le mae o le loia no me le tasilea. Mea ie tanu i lalo. Le anga mea tonu ana o le manatu le to tele o le atunu e te tau ona wha ali. Mea na o lo manatu le atunu e te tau ona wha ali. Mea sa lea mana ia ma le wha o ngā ina le wha msinonga taluai. Lea sa waila i unga. Sifol tau sanga e whatpuipui ai la ua uma. Ma le sivuita mani o le atunu. Te lenga ia le mai. O le fesile i tu malai le lo mai awa. O le tamaita e so lo ia e so a foi a Mario. Muriel. Lui. Lo ia le leia na o le atunu. Le na mafua i ona sau mai. Na aule le male toa i moli anga e tolu se lau mona tupuna. Whenga iei. Eoe. Se whautala iei. Ia le maalie ia ma... le maalie foi le ata. Le maalie i le whaalongo. Maalie i le loto. O la ngona o siali. E atangia mai o lo o iai se whaanoanoanga i lona loto. A lo o vai alo na toa maalie.
mai a tangia mai ai ua malielu na loto i le mea o le a o i ai. Nanga i le mwhai ona ua umalawa no o tu mai. Sa i le sana lo ia pe to e manatu e pili le case. Umalawa no. Ona ua le o whaatasi le fotia ma le umele i loto. O e na ave ia i le wha moe moenga. Ia ma le tūlanga ua ali ali mai le neitemi. A whamsinonga na. A whese whamsingonga e ngofo kanga ka mōri mau i Samoa. Ai le mwhaina awatu. Whia fo i le anu whamsinonga. E ui ai na o lai whare pui pui le tangata. E mawhai ana awatu. A o whea ia tusi e whaamau ni ai le tautala moni mai a mai sao o le manatu o le tangata ua uma o na whare pui pui. O la ua whare pui pui. Ona o le tūlanga le e whamsinonga ne. E pe ona matua i tusi alo ia mai ai le sunga ia taua lai o la ua whare pui pui. Ia i tua inga ia pe ona tua ia umai lato. Wha loa mai e taua lai lana tusi lena. Mea uma na sera apu umai le official lawyer. Official leo leo. Ia mai lalo whatonunga tu lepa. Ai ana fili ngā la le lo ia lea. E tū malo se Suasua mo se ali o malele. King whaipopo. E alua e umailunga mea ia. E ali umailunga mea lilo ia. Ai rona winga. O le ala tanu mai. Ai sea. Masalomia lo ilo ia. Masalomia ilo ilo ia. E ui ai nei whapea mai. O ni lo ia o lo tutu mo le vaenga whaupai o lo. Ta ia le malo ni ni te. Ia le ai langa e. A whaia na sa vea to vai lua ni stangata o le soifuanga nei. Ia mwhai whai o sa vea koe vai lua ko pulanga fau ma tu pulanga whato aola mai te mine. Ai le ngatai lea. Ia. E le ai fwoi se manatu e fai u e fa malo sia ni tua inga ona e au fo ona pui pui i nei fo ai o le naturai o le tangata e mate mai ite i me tutupu i ono tātou tilo lole le meo le tupe tātou tilo lole i le tupe i le awala le lei e whaonga ainai. Ma le awala le lei e whaonga ainai. E whaamalie i nai langona mamanatu. E le nganta e whaamalie i Setu le lei. Setu e atangia mai ai. Ni a o onga le lei. Ma le whatino ina o le tūla whono ina i a tau le lei. Ia mani tū whaale le lei. E ono tau mia. Ma le alia ea i lunga. Ni mea whaale le lei. Tūlangana. O lona winga. O le alama le unga po le ato e foia i le unga ua uma o na whai. A le i mawhai o na tino mai. Mawhatau nu. Ia o le ale alia i lunga nisia mea o loo. A tangia mai ai. Le vina pea o le nita mani o le atunu. Ina ia tausi usi la me tono. Ai maria foi whaalongo. Ma lau tau whaafonga ia saunoanga fo ima la fonga le foi te mari o le atunu. Ua whato ai ia i loa lea. I le lalolangi atoa. O Samoa ua maua iai se whaamasinonga e lea meo tonu sona i unga. Ia. A tonu e mawhai ona o tātou wha i na lea upu. Mai te tau whai ona o tātou wha pēa ne ua le nā o le wha masinonga lea, ma le i unga lea ua whai a tapuloa ma le mai. Ua uia ai tūlanga ia. Ia,
ina ni te foi wa pe ane le ulango le tu le la ya o mawa e foi upu so foi ngai o contempt of court foi la ele ole tau tala pe upuna pa u mai fofonga o i la tō lo mafatia i unga whapea. Eoe. Ia. Tātou talo pea mo se foi te mali o le atunu. Le alama le tūlanga o le ai. Ia o a whapea mai le whamasinonga e sol tūla fono. Ia ai mo i tātou o lo tātou manino le leima malamalama i tūlanga ia. Tātou te loa le leiai. Lei ua wha salaina fua le tangata. E le sala i lumo o le silwhanga le tua. E mai a whapeane i a tangata ia ua aleluia ma fia o le a. A lo ola o onga le tuspa ia. Amu ia e tu ai fuina. Amu ia o tope a whasawaina. Ioi. O silfia uma. Tūlanga o le fina ngalo o le atua e ala mai ana fiong pa ia. E pe ona tau mawhai atu e tau tatai mai me ia tutupu anga i vaonga ngana o lo tātua tunu. O nāna ngā upu, mana muanga ngana. Tūlanga nana. Lenga o la ko se kia ngele mea lea o le a whaano whasala ia. Se li lo king whai popo ma Fetalaiga ia le mai. Ma le manatu lava. O le a ka mamai a o la tau soifua i lunga o le whangai lele. Ia e muli ane. Le o le a venga ma le whaafafa. Ia pēla i kiki foi le a venga ma le whaafafa. O le uka pusa sa ia. Po le uka lori ke kele foi e lau semi trucks foi e whea vea ia o lo. Le a monga lea e muli mai tua. Ia e maua ai le tangata whau mea lea ngā. Ioi. Lea na whaapea i la tau o loo. Na whawhatuina ia talama. Ia vaenga ua mōri ai nei na ia tamari o le tunu. O le asa o loto i alo la tau soifua. Se ia ho ina hoti i la tau le pule mai le tua. O le ale me le ori mai. E le ai. O le mara papala mara whaafafa. E monia ia upuia. Sa mita nei ta mau a inga sa ta whiri sau noa iai. Sa o lātou so ona ta lepe ai me pule ai le to tele matangata anu o le malo. O whapea ne ai lātou o lātou me to tino o le ai se fefe fai. Feo iai. E o le ai. O le mau talo ala i fue. E mawinga lana. O le a muli mai pea. A whai e sao mai se me se kasi pelua. A le memonia. E lei e muli mai pea le ano a venga ma whaafafa. E tuli loa ina pea e pōponga. Ia ono tātou ma whau role i upuna. Whai anga i le whariselau. A nini a vea bai. Talo whai. Tau tia fwoi i anga ua wa ai atu i ai le ofisa o whaamsinonga. Ai meisea i lātou o loo. I ai le manatu o le a tū mālosi
Fesoasoani I tūlanga whapea e pangati ai tangata lau tele o lea tunu. Ia ne whei loa I ange ai wakul whesiri po wa e Samoa. Ia. E lea I o le a tātou mautala pe I ai se teime o lumanai. Ia e tūlanga nā o le tātou porkalame o le ni Afiafi. O mātou watu e leo toi telefoi ma umi se tātou teimi. Ia e mō I lātou whato a mafuta mai. Ia e whawhei loa ia tui loutou pa ia. Ia o le pesene ni o le atai nātu mō utou. Ia o na mamori atu ai leo sa mā upu I se teime o momo. O leo te tolu minuto na tā leo le tūlai valu. Ia, ua ia I whaitongo I tūlā ua pō le nei tūlangi. Ia e pia ona masani ai foi. Ia, o le ae matua I malama e le I ata mai se tūlanga o e lata mai se te mea la foi le pōng sa ma le pō liuri. Ia ai leo toi mamau foi. Leo te tita le valu toe minute manai se kone. Ia, ai o vaenga e peo no tātou talatala noa I le ni temi. Ia, tātou te talo pea mo le ai meo tonu alo tātou atua ina ia. Awane I tu vale tangata o lo tātou atunu. Le ai va aia ma le whanau noa I ai ona e pe foldinga mai wa avea le porokiki ma mea ua le mata taua I le atua. I la tau o lo wha atupu ma sei pea I le atunu. Pe wa avea I le pepelo ma mea mama. Ai ngalo ai I la tau. O le isi le mea tu pito lo I tu la fono lo tatu atua. O te mori mau pepelo. I le lo te tua oi. Ona o lo rātou tali tonunga le nā o le pepelo, le se mea ke le mea wha porokiki. E pe ua atua I porokiki. Ona li liu ai leo le upu porokiki politics, I se tū leanga. Tātou tau whai te talo mo le tātou atunu.
ta tia ia tangata o lo o whanau mo i mea leanga ai mo i lantou o lo o sa fea i fua i mea leanga ia ia ne foi la wa tangia mai pe wa fa pe ai le ofisa o lo ia e le ofisa o ma foi me se le lo ia sa va ai ma wa lunga ia i le manatu ma ia le fa pe na fai sia tamali tatu talo mo le anga o le memonia e le asa le fai va ai asa le masalo e asa le fai va ai le asa le masalo o la to umai e la talata i tanangi o e o lo fa nau mai ai ia mea leanga uma o lo ali mai lo tato tunu o la to umana sa fa sa fuo i ai manuia o le tunu e le sa te ia le tunu o ani fa lo te lenga o ia manatu atonu o lo no for money loans ia o lo o iai ni o lantou whanua ave fua iai. Me va pena. E whai ngofia o nao tātou wa ai mamau i tūranga i. E ala i lava o na sanga o mau pea. Le hau lantou i loa le parapalama le leanga o le manongi o lo o whanau mai i le puna vai leo mea leanga uma o lo o ariani mai le tātou tunu. A ole nei ai sua maria al sanga pipi iai. O na tupu ane ai leo na ngona na e langa i le whaingatao na mate ia. So se mea e whaingatao na furi ese ai mai le leanga. O lo o tanu ai lalo le ano ma le mafia fia o mea leanga. Ia. Tātou talo mo tapuloa ma le paulo. Te nane whai o le Fetalaiga ia le mai. Ia ono tua inga o tua i fuai nai. Mawalo la ono sai. Ia mawalo la fia pea. Le anga e leo se atu se o lo mori mau i to inga me fa pea. A wau i nai tātou. O le tusi pa ia a le tua. Ia, e le ngata fo i lea, ia o tai o le tātou whainga malo. Ia iei pea lo tau nau tai. Whaari le amia tono le pule le tūla whono. Ia e le whaingo fie, le anga o tātou uma o tangata. E iai fo i o tātou vai ngai le taimi ma le taimi o le soifuanga. E wane ngalo ia tau e lafa wha au whala tu pe i o tau taftafa. E na ia maua pea lo tau toa malie. Awa le a poa fua le pola motu i tua. Ia, ma whao ngā ina winga vai o ia tangata. O lo taulangi mai pea o lātou tike lima, whailonga maurunga. Ia, o le memonia. E le fia whao ngā ina e le atua, ni whailonga na ia foa iai. Ia, au o se seo na whao ngā. Ia, tātou talo mau. O tātou tai e le ngalo atu o tau i talo. Ia talo sia pea lo tau tūla i mai. Ia ina ia maua pea lo tau soifua mā te tau i le tua. Ia tau teu sita ia e musungsunga lo nanganga. Ia mwhaa o loa ina atili e pea o tau. Ia ona tamau a inga wha le langi alo i manatu. O mawhau whaunga e to tongo ane. Ia awa le taita inga o so tātou tanu. Ina ia tau tū maua e pea lo tau fia. E whaatino le ami o tono le pule a le tūla whono. Mātua alo lofa tele atu. I lau whionga le tamaitai pāre mia e tainane fo o le kāpeneta. I lau na sao whainga mamalu i a ri ma tamaitai. Swimming Star. Ia e tainane fo. Ia maua fo i e nisi o whaipule o le maota. Ia le māta tau i le tua. Io e mai tonu i le lofa o le tua. E vavea ina o ese mai e o lo whanau mai a mapuna whanau mai e mea leanga. Ia e tau leanga ina e fo i no lātou tau mawhai mai. A wā le pare mene o lo tātou tunu. Whaftai le au mafuta, pai o le tunu o lo whita mai mua mafuta mai. Ia e mesei lātou o lo whaipea mo i lātou ia le sa saa mai fo i o lo lātou tō whā ma le whautautanga. Te tala mai lau tō ui te mau.
ia e lango mai e tātou mta upu whaiwhai pēa. Ia, whaafitai lautou teimi, whaamanoa mai tātou mafutai. Ia e whaamalurua tuwa. Se leu wheo leo auna ua pa o papa. Ia, mai maluina o tō whenangalo. Ia e mangalo ai se whaale tonu o lautou auna. Ia o le nei pō. Ia, angale leile atua. Teimi tau whaaiwi o le nei aso. Ia, ma ia maualunga pēi o tātou loto. Wālawa mea uma tātou te pena i le nei aso mo le lenga o tātou ainga. Ia whairawa mō se vi inga o lo tātou matai siri i le langi. Au le nei Afiafi, ia, o le a si i uta na mawa. Ia, alofa tele mo utou tātou tue wheiloa i se tai au mua pe a whenangalo i lea tue so i fuoina o lai mātou i nei. Au tau o na masani o so i fuoina mtulepa so i fua ia Manuia nei aso. Goodbye, my Feleni, ole o tea. Folau levasa, leali pulei meleke, nei ngalo mai Samoa siuta. Mana tua mai pea,